Aƒetɔ kple aƒenɔwo, mixɔ míaƒe gbedoname le Radio Horizon. Ɣeyiɣia gade be míanɔ ablɔmenya ƒe wɔnawo me na mi abe ale míewɔnɛ kokoko ene. Egbea, ee, tanya ka mee míanɔ na mi o? Tanyae nyi be dɔƒe yi ke dzina dɔ ye kpɔna edɔwɔƒe nyawo gbɔ na ɖekakpuiwo kple ɖetugbiwo siaa yi ke dzi woda ŋkɔ ɖo be ANPE kple eƒe e, ame ame yiwo ne le dɔwɔƒea. Ke tanya yi ma me míanɔ ye nyi be woa ɖe nu me ku ɖe ANPE ƒe dɔdeasiwo ŋuti, taɖodzinu yiwo le wo ŋutia woaɖe wo me na mí eye ame kawoe akpɔ gome le ANPE ƒe dɔwo me o. Ke ɖoɖo ya me míanɔ na mi egbea elabena ne dɔ le amegbetɔ sia, kuxiwo katã woɖena ɖa. Vɔ ne dɔ mele asiwò oa, kuxiwo maɖe ɖa o. Ye wɔe be míegba bia be míaƒo ƒu kple nɔvi yawo egbea ɖe mía nɔvi ɖekakpuiwo kple ɖetugbuiwo ŋuti. Ke míeka ɖe edzi be míanɔ to dzi hena ɖoɖo ya. Fiye aɖe ƒe adzɔ tso nu yi dzi wɔm wolea, wola ɖe eme ena mí. Le susu ya ta, míexɔ Aƒetɔ Cyril Tsewu, eya nye aɖaŋuɖola le ANPE ƒe hatsotsoa me le Tsevie. Eye míexɔ Aƒetɔ Nyɔnfam Kapɔe Moise, eya nye ee. Chef d'agence régional le Dozi ƒe akpa dzie ma. Míexɔ aƒenɔ Gameti Ɣletivi, eyae nye dɔdzikpɔha alo zimenɔla na ANPE le míame ƒuta ŋu toa mee ma. Eye míexɔ aƒetɔ Jacob Damebe Duti, Jacob Damebe Duti, eya nye aɖaŋuɖola eye wogba nye technicien ŋutɔ ne tutuɖonana ɖeviwo le woƒe etsɔme ƒe nyona le Provo-Pej ƒe akpa dzi le GIZ ƒe akpa dzie ma. Ke nɔviwo míexɔ egbea be woaɖe nu me na mí ku ɖe leke amegbetɔ, mɔ ka dzi amegbetɔ la to ye hã dɔwɔɖui anɔ esi o. Ke zã ɖe ya wola ɖe enu me ena mí. Eye abe ale míewɔnɛ ye míenana mi mɔnukpɔkpɔ, miawo hã mitsɔ miaƒe susu va, míagatsɔ mɔnukpɔkpɔ ma na mi, miawo hã miakɔ miaƒe susu abiɔ nya nu gɔme eye woaɖe eme ena mi. Ke ɖe susu ya ta magblɔ na nye ame ƒoƒo be miawoe zɔ loo, miaƒe metɔ, ɖeviwo, nyitsɔ be dɔ loo, miawoe le dɔ dzi kaka. Ke míado taflatse ɖe na mi be egbea míaƒe wɔna míate ŋu awɔe le míaƒe mía degbe kple Franse yevuwo ƒe egbe me. Ela va va be míaƒe biabia ɖewoa, míawɔe le Franse yevuwo ƒe gbe me eye nɔvi ɖewo woate nɔ eɖe gɔme ɖe na mí le ʋegbe me ku ɖe susu ɖewo ta elabe míedi be ame aɖewo hã woase ɖoɖo ya gɔme nyuie. Míede akpe na mi abe aleyi míegbatsɔ ɖoɖo yeye tsɔ de eme egbea ema. Akpe. Ke magblɔ na nye mɔɖaŋudɔwɔla, Mallam Mustapha, eyae akplɔ mí, ke nye awɔ nyabiasea woyɔna be Tonton Emmanuel, ɖeviwo kple tsitsiawo xɔlɔ̃. Míanɔ mia gbɔ le gaƒo ve me. Afie nyabiaseawo aɖo agbɔa, maɖe kuku na nye mɔɖaŋudɔwɔla be netsɔ hagbe aɖe na mí yi ke awɔe be woayi sume vie afie nyabiaseawo aɖo agbɔ. Míase hagbea ɖa. Edɔ gbegblẽ ŋu le o, edɔ gbegblẽ ŋu le o, edɔ gbegblẽ ŋu le o. Nɔvinye woe, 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 mesiame kpata ye le débrouiller, la kpɔ dɔ viɖe, la wɔ économie, xixe ke me mi lea, le ble dɔ tsɔ ɖi, enyo wu si o. Le ble dɔ tsɔ nyo wu si o nɔvi. Etɔ gbegbe mu le o, etɔ gbegbe mu le o, etɔ gbegbe mu le o. Nɔvinye ŋue ŋue ŋue, mesiame kpata ye le débrouiller, la kpɔ dɔ viɖe, la wɔ économie, xixe ke me mi lea, le ble dɔ tsɔ ɖi, enyo wu fi o. Wokpɔ ga ɖu azã. Le débrouiller, la kpɔ dɔ vi ɖe, la wɔ économie. Xixi ke me mi lea, le ƒle dɔ tsɔ te, enyo wu filo. Yeah. Débrouiller, débrouiller n'est pas volé. Qui n'a pas travaillé n'a pas droit au salaire. Débrouiller nos vignes, débrouiller n'est pas volé. Qui n'a pas travaillé n'a pas droit au salaire. Le kike ya me anobio, etoye jana betano. Le kike ya me anobio, y a pas de son métier, y a pas de son métier, y a pas de son métier. Débrouiller, fofonye, débrouiller n'est pas volé. Qui n'a pas travaillé n'a pas droit au salaire. Débrouiller nos vignes, débrouiller n'est pas volé. Qui n'a pas travaillé n'a pas droit au salaire. Compter sur ses propres forces, sur ses propres moyens, sur sa propre sueur. N'a sɔ doit éviter dadanye débrouiller. Débrouiller n'est pas volé. Yo míede akpe na míame mɔɖɔŋutɔ la be tsɔ hagbe ema na mí nyateƒe le agbea me adze be ame sia ame naʋli ne wòate wɔ dɔ edɔ ye nye amegbetɔ ne gbalẽvi ɖe tsã wò ŋutɔ ne le be nea hã la yɔe be edɔ ke meka ɖe edzi be zã ɖe afia míaƒe amekpekpewo aɖe nu me ku ɖe dɔ ƒe nyawo ŋuti yi ke awɔe be mía nɔvi mía ɖekakpuiwo kple mía ɖetugbiwo hã míate míate kpɔ dɔwɔɖui ɖe aɖu nu la eyae nye míaƒe taɖodzinu akpe abe ale megblɔa míanɔ yi le français ƒe gbegbe me na mi matrɔ ɖe nye amekpekpe ŋuti aƒetɔ Jacob Damebe et j'aimerais vous poser cette question, ma première question, la voici. Vous allez nous donner la généralité sur l'ANPE. Je voudrais parler de la description, but, objectif. Ah. Bon. Ke ne le leke matrɔ tsɔ gbea na aƒetɔ Cyril. Cyril la ɖe me na le ʋegbe me après matrɔ va yi ɖe míanɔ dzi. Aƒetɔ Cyril. Mele bia be la leke ANPE ŋutɔ le ɖo na la ɖɔe ɖo na mi vi ɖe eye taɖodzinu yiwo ne le mia sia miagblɔe eye ʋu amegbetɔ ƒome la te kpɔ gome le miaƒe nuwo mea aɖe me na mi. Biabia nya sugbɔ vi ɖe. Akpe kaka. Ne míagblɔe NPE, míagblɔ be fiaxa be adzɔ ya ye kpɔna edɔ be nya gbɔ. Ye woyɔna yevu gbe be NPE. Ame ɖewo susunɛ be privé be ame ŋutɔ be nuɖoɖoe ao fiaxa tɔe. Fiaxa tɔe. Fiaxa ye ɖoe. Ye 2010 ye woɖoe. Tso 2010. Ele Togoa pete ebe direction gã le Grekame le Lome. Teƒe ɖewo tsã wogale Lome nɛ. Aɖakpame, Bagida, Campus, Dumasese, míekɔna kpɔe. To vo ne Lomea, NPE gale enuma mamlɛawo me. Tsevie, fiya, NPE li. Ele Atakpame, Kpalime, Sokode, Kara, Dapaon. Donc ne le NPE dzi ma, wòate kpɔe le teƒe sia teƒe. NPEa ekpena ɖe ame sia ame ŋuti. Ame sia ame le suku me yi suku o le be dɔ dzi kɔa NPE la kpe ɖe ŋuti o. Ne le dɔ dzi ma. Le be dɔ dzi ma ela kpe ɖe ŋuti o. Mi xɔna ame sia ame le me gblɔea so ewɔna na amewo si be ɖekadze kple tugbedzewo ɖetugbiwo ko woate xɔ. Abe ale megblɔe fia ene. O wò ŋutɔ tsã la te va. Te va be ye dɔ dzi. Ne le va azɔliwo li míazɔ kplo. Míate fiɔ leke. Gbã, míana la ŋlɔ ŋkɔ. Ne eŋlɔ ŋkɔ le mía gbɔa, ye mía akpe ɖe ŋutiwò na zɔlia be zɔzɔ ne edɔ be kpɔkpɔ. Mí ga wɔna, mí yina adzɔ me be kpɔ adzɔ be ne ma ɖe ɖe ame ɖewo ŋlɔ ŋkɔ le mía gbɔ. Ne emɔ le woa gbɔa, woana míanya ne míate ŋu akɔ da adzi dɔnɔ le woa gbɔ. Mí trɔ kpena ɖe adzɔ yawo ye adzɔ ɖewo nɔna anyia ɖewo hiã enua me zɔzɔ tutu. Ne va hiã be woawɔ enumetutu kple woa, ne enua ne trɔ ɖɔɖoa, mí wɔnɛ tsã na wo. Mí ƒona nuƒo, yevuwo gblɔna be orientation. Mí yina sukukpɔwo me, gaɖome amewo vana mía gbɔ. Ɖevia dze eyi sukua, ŋkɔ be yeazu tsɔ, emɔ ka wòato, suku ka wòade, emɔ keke ma mí wɔnɛ. Kpa ɖe gali mí fiɔnɔ ne le dze edzi wotɔa, agbalẽ ɖewo li le ɖo la da ɖi. Agbalẽ mɔwoa, ŋɔŋlɔa, akɔnta ɖe dzi wozɔna ɖo. Kɔa leke woawɔe ɖoa, mífiana wo. Woma yawoe hiã, leke woaŋlɔe, ye ne wova yɔ woa ɖe, leke nɔnɔme ka mee woanɔ ne woate ŋu akpɔ dɔa. Ka me dɔ yawo míwɔna kpuie ɖeawoe ma. Yo, eh, aƒenɔ Gagbetsi, eh, matrɔ kɔŋtsi nam viɖea. Meda akpe. Magblɔ kpe ɖe Monsieur Cyril ne nya yiwo ke wògblɔ ŋuti be edziedzia ne dɔdzilawo va mía gbɔa, wo wokɔna woma ɖewo vana. Ye nenema womawoa, edɔ kpɔtɔna ɖo nenema womawo ŋuti. Kpoa míekɔna woma yawo me kple wo akpe ɖe woa ŋuti leke wola wɔ ye womawo la sɔgbe hafi ne woayi edɔa dzi ƒe. Magblɔ be Monsieur Cyril la egblɔ nya gbogbotɔ. Míekpena ɖo edɔwɔƒe ŋuti le woame amexɔxɔ me. Si be míeyɔnɛ le français me be recrutement. Ne edɔwɔƒe ɖe dzi be yeaxɔ amea, ela te gogo mí míakpe ɖe eŋuti le edɔ amexɔxɔ ya me. Eya míeyɔnɛ be recrutement. Hafi placement tsã li. Eya ne si be dɔwɔƒea le ame dzi ye nenema amewo le mía sia, míate ŋu akɔ ne dɔwɔƒe le ame ɖeka, ame eve dim, míate ŋu proposer ame ame etɔ̃ nɛ ye míawɔ entretien. Ela ye ŋutɔ la kpɔ ame yiwo ke dzɔ dzi nɛ ye wòatse ɖe be míeyɔnɛ be placement. Hafi magakɔ kpe ɖe Monsieur Cyril me nya ŋutia, programme ɖe le mía si, míeyɔnɛ be programme aide appui à l'insertion et au développement de l'embauche. Nenema programme-a enana mɔnukpɔkpɔ edɔwɔƒewo be woaxɔ stagiaire, woaxɔ dɔdzilawo na ŋkeke kpui ɖe. Nenema dɔdzila mawoa, wola nɔ edɔa, edɔsrɔ̃ƒea alo edɔwɔƒea ɣleti ade. Ne wowɔ ɣleti ade nenye be edzɔ dzi na edɔwɔla yi ke xɔ woa, ela te ŋu agatrɔ biɔ tso woa si be woagawɔ ɣleti ade le ye gbɔ. Ke manya be programme-a ɣleti ade woatrɔ a renouveler nɔ ɣleti ade ke ƒe ɖeka ne nawɔ ate dɔa kpɔ le edɔ srɔ̃ƒe. Enu yiwo ke mekpɔ be míewɔna ye meɖo ma ne le mɔzɔzɔ me ne ɖewo gava míakɔ nɔ ekpem. Yo, abe ale yi Aƒetɔ Cyril gblɔe fi la, ame yiwo la te kpɔ gome abe ɖekakpuiwo, ɖetugbuiwo kple ame tsitsiwo gɔ̃ hã. Alo fofo Cyril, me nene gblɔe ma? Ame tsitsiwo gɔ̃ hã. Yo, le fifia ɖe, medzi be miatrɔ le miame ŋkuwo me fifi la, matrɔ bia bena ɖe ne ANP la kpe ɖe ame ŋuti ɖe, míaxɔ diplome kokokoa, diplome kokokoe míaxɔ kafi miate dzi dɔ na mía. Alo mi ma ɖo diplome o hã ne mi va mia gbɔa, miate kpɔ dɔwɔƒe ɖe ye wa miawo hã miate kpɔ dɔ le fi ma. Ee, mi da akpe. Gbã ee, magblɔ be ee, edɔdidia, edɔ ye wònyi le eɖokui si. Ye ee, ne le míaƒe dɔwɔƒea, ame sia ame la va di dɔ. Ète kpla dɔ, ne mèkpla dɔ o tsã, nàte ŋu ava ava di dɔ. Ɖo be edɔ ɖewo mewɔwɔ lia, mehiã kokoko be woakpla dɔ hafi awɔe o. Ne amea gbenya tɔ nua dzi koa, viɖe viɖea, ela ɖu tu na dɔa kɔa ela tɔ neneme dɔa wɔwɔ ta. Mehiã kokoko bena ne ame ɖe la va di dɔ le mía gbɔa, diplome gã alo diplome vi la nɔ esi kafi ne wòava o. Evelia, enu yi dzi medi be magaɖo kpe nye be, edɔ, edɔ, edɔwɔƒewo tsã, wo, mí, mí, míbiana tso woa si be ne wohiã nenema amewoa, wonenɔ, wola te gblɔe na mí faa. Edziedzi mía ŋutɔ míyina woa gbɔ, míyina ame sugbɔwo gbɔ la biɔ be nene ame le woa, nene wole didi be yewoaxɔ ame hã. Vɔa mía, míabia, míawɔ mɔnukpɔkpɔ to radio ya dzi la biɔ tso woa si be woawo tsã ne nyi be wole ame hiã, wola te gogo mí a, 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 a biɔ mí enumekuku leke afɔ, afɔkuwo woaɖe kaka ye neneme amewo la ɖo woa, woa, woasu woasia, wola wɔ neneme afɔɖeɖe kple makɔ kpɔe be míame dɔwɔ, míame dɔ kekeŋa, e, mí wɔna wo femaxee. Egblɔ be ele gratuit. Yo, Aƒetɔ Siri, latsɔ ɖe tsɔ kpea, ɖeke meli o. Yo, enyo, me, mada akpe, medi matrɔ ɖe fo Jacob ŋuti. Et monsieur Jacob Douti. Et bon, je sais que vous êtes dans le, vous êtes, vous travaillez avec le GIZ et surtout dans le domaine de la formation professionnelle et l'emploi des jeunes en collaboration avec la NPE. Et j'aimerais vous demander, bon, comment est-ce qu'un jeune peut faire un choix des filières? C'est-à-dire quand, comment et pourquoi? Merci beaucoup. Avant mes propos, je tiens quand même à dire merci à la NPE, à la radio Horizon qui nous accueille, aux jeunes demandeurs d'emploi et à mes chers artisans avec lesquels j'ai toujours travaillé, aux agriculteurs, transformateurs et autres. Aujourd'hui, la question de l'emploi devient un problème crucial dans notre pays. On a beau être diplômé, on a beau être instruit, mais lorsqu'on ne sait pas choisir sa filière de formation, ça pose un problème. Le problème de l'emploi étant devenu un sérieux problème, je crois que parents comme nous, élèves, étudiants, doivent quand même tenir compte de certains éléments pour pouvoir choisir une filière. Nous devons tenir compte des réalités de notre pays, des réalités de notre ville, des opportunités qui s'offrent dans notre ville. Par exemple, je me trouve à Tsévié, je n'ai pas les mêmes opportunités que quelqu'un qui se trouve à Drapon. Tsévié, je prends le cas de la présence ou bien de l'existence du fleuve Zio. Ça, c'est une opportunité. Donc, quelqu'un qui est à Zio, avec le fleuve Zio à côté, peut trouver en ça une opportunité, peut dire, ok, moi j'ai le bac, j'ai le BEPC, je veux rentrer dans un centre de formation agricole parce que j'ai le Zio, j'ai de l'eau à côté, je veux devenir maraîcher, je veux devenir horticulteur. J'ai des palmiers à huile dans la zone du Tsévié, j'ai des cocotiers dans la zone du Tsévié. Quelqu'un me dit, ok, moi je veux me lancer dans la transformation, dans la production de l'huile rouge. Je veux me lancer dans la savonnerie parce que le Ghana est à côté, j'ai de l'huile rouge ici, je veux faire PVD, ainsi de suite. Nous avons de la terre de bas, la terre rouge ici à Tsévié. Je dis, ok, c'est une richesse. Moi, je vais être un briquetier. C'est ma profession, je vais être un briquetier. Donc, je me lance dans ce domaine. Tsévié, c'est une zone de transit vers le nord du Togo et le Sahel. J'ai le niveau BEPC, j'ai le bac, je dis non. Quand bien même j'ai le bac, je veux faire la mécanique automobile. Parce qu'aujourd'hui, nous avons des véhicules de haut niveau, sérieusement électroniques. Et le niveau est important pour maîtriser les systèmes de fonctionnement de ces véhicules. J'ai le bac, je dis, ok, je veux me lancer dans l'automobile. Donc, ça sont ces éléments hein, sur lesquels nous devons nous baser pour orienter nos enfants ou bien nous lancer dans un emploi ou dans une formation. Un autre problème, un autre cas, nous sommes dans un pays en pleine construction. Les routes sont là, les ponts et chaussées se construisent, les bâtiments se construisent. Quand moi je suis arrivé à Tsévié ici il y a 3 ans et demi, Tsévié n'avait pas cette allure. Aujourd'hui, vous allez dans certains quartiers, c'est des bâtiments qui poussent comme des champignons. Je me lance dans le BTP, dans le bâtiment. Maçonnerie, menuiserie, étanchéité, carrelage, peinture et tout ça. Ça me donnera à manger. Vous voyez un peu. Donc, ce sont ces éléments-là qu'il faut regarder avant d'orienter un enfant ou de se faire orienter. Ce n'est pas oublier qu'on dit, oui, je veux que mon fils soit nécessairement médecin. Mais quelle est la demande du nombre de médecins à Tsévié? Combien d'hôpitaux et de centres de santé Tsévié a ou bien le Togo a pour pouvoir dire que forcément, parce que c'est médecine, je veux que mon enfant soit médecin, je veux que mon enfant soit sociologue. Non, ce n'est pas ça. Aujourd'hui, si moi j'avais le pouvoir de fermer certaines filières, j'allais les fermer, je ne peux pas les citer, mais la réalité est là. Les gens ont fait la sociologie, l'anthropologie, l'agronomie, tout ça là, ils ont fait des domaines. Aujourd'hui, ils sont en chômage. Tout simplement parce qu'ils veulent se faire employer par leur diplôme au lieu de se faire employer par les réalités qui l'entourent. Voilà, c'est la première intervention que j'ai à faire. Il y en a beaucoup, je crois qu'on aura le temps, si les collègues peuvent nous aider à aller en langue ou même ajouter des éléments, voilà. Matrɔ kpe ɖe ne aƒetɔ nyɔfam nate kpe ɖe mía ŋuti vi ɖa. Mi da kpe mi do gbe na todzinɔtɔwo. Obiɔ fifi dze be tiatia leko la wɔ tiatia ɖo. Ame ɖe leke woatsa edɔ yi be awɔ. Edɔ yi wo be awɔa alo nuko be ava nyi sua leko la wɔ la wɔ tiatia ɖo. Wa mía fofoa zã ɖe ya e pompovi ɖe ku ɖo nene be nua ŋuti. E na be míado dzesi be ne wòdzi be yeawɔ tiatia mutɔ be enu ke dzro na wò be yeawɔa alo tɔ ku nɔ kpɔ be enu ya leke yewo dzi be yewo be vi ne va wɔ sɔa ebe tiatia yi kpo be la wɔ. Vɔa tiatia wɔa woɖo la do dzesi be ɖe le ye ŋutɔ du ke me lea ɖe mɔnukpɔkpɔ kewoe le o ye ne esɔ nene be mɔa ye nya be ye tsɛ la kpɔ ɖe la wɔ la ɖu no. Zã ɖe ya egblɔ be ne mi kpɔ míabe dua me ŋutɔ keke ma wole wɔ mɔ be dɔwo sugbɔ ye nene be mɔ be dɔ ehiã gbetɔ ne va wɔ dɔ le funua ne womu xɔ tutu ɖo ɖe ku ɖo nene be nua ŋuti oa womate wɔ dɔ le funu o. Egblɔ be ne mi kpɔ míabe tsevia fifia ke va ƒetɔ ku fã eya ye kpɔ be exɔ tutu ku ɖo le na anyi. Va exɔ tutu no la tu xɔ ɖeka ye kpɔ be ehiã maçon, ehiã kapita, ehiã nu vovovo, ehiã peintre kotɔwo keke. Nene be amewoa egbe ŋutɔ tsã ne mi kpɔea aŋɔ ku nuko ke ko la sia ŋui o la be yenyi peintre gbalokpo. Aŋɔawo tsã le ko la si ɖoa ele. Ne wonyi kapita le ko la gba xɔ ɖo egbea ele. O ma gba xɔ kpo o. Ɖoa exɔwo fifia atsã le nɔ wa ŋuti. Enuwo keke ma wò tsã ke dzi be yeaɖu nu sua o la te wɔ tiatia to mɔwo dzi ke ye ŋutɔ be dzilawoe be enu ya leke ye wòle anyi kpoe evɔ. Mu dzi ma sɔ kpɔe veve ɖe be míabe tiatiawoa edziedzia mi edziedzia le míabe tiatiawo mea mi kpɔnɛ kpo be bon mi se be mía nɔvi ɖe ya ele wɔ dɔ ya leke kpɔ be ga le to le eme nɛ alo ga le esi eƒle ʋu ye ŋutɔ sɔ aƒe nyi sɔ kpo be tɔ dɔa dzi kpɔe vɔ mía keke mi tina kpo dze eme. Enyɔ pɛ ɖoa wòle akpla nu le ame gbɔ. Vɔa ne wòdze akpla nu le ame gbɔa wòɖo la dze agbagba ne akpɔ be ɖe nu ka amea le wɔ egbea ɖe ŋkɔdede le esia. Ele si gbe leke wola be edzi va dza kaka kpo edzi ɖe mi le afi ɖe. Ke dzi ɖe mía ao kpatakpata wobe wowɔ awu ɖe ke mi la do na vivɔ ŋgba nɔ wɔ mi oa. Nene be awua. Ame ɖe va sɔ ga kɔ ɖe eme va doe le Chine va sɔ va kpatakpata esa nua wò nua zɔ nɛ nyuie ɖe. Evɔ ko tsɔ kpɔe kpɔa tɔwò ke be mɔ la sɔ la be ao ya ɖe asi ye tsã ya va tɔ awu wɔn be sasa. Vɔ eŋlɔ be be edzia mu dza nɔ ɖe mi kaka sɔ yi o. Eye be gblɔ fi ye le nyi opportunité ke be le gblɔ. Nu ka ye le aƒo du me fifi yi wòkpɔ be eduwo me ete nyi Togo, eduwo me ete nyi Tsevie. Le kpɔɖeŋu mea, egblɔ míabe tɔ, míabe ziɔ ƒe tɔa. Amewo le fifi dzea, wola be yedzi be yeawɔ dɔ ya, yeawɔe alo ye ŋutɔ tsã dɔ ya yekpla sã. Vɔa ne esɔ fleuve ziɔa ɖeɖea, ela nɛ mɔnukpɔkpɔ be awɔ dɔ buwo faa. Kpɔa tsiatsiawoa, míagblɔe ko be tsiatsiawoa menye sukulu ko yia ɖeɖe kpoe o. Munyi enu ke dzilawo dzi be ava nyi kpoe o. Eye míagblɔ kpo be ekpo ke le ame sia eƒe dãwo wuna. Le míaƒe du me le Tsevie fiya, ne míawo ŋutɔ míɖi sa kaka míla kpɔ be enu ya lekea woŋkpɔ le wɔe le Tsevie o alo nu ya wole wɔe vɔa ŋbɔ. Ne míawo mído ta emea, míkpɔ be la kan ɖo eme viɖe. Egbe me ne woɖi sa to Tsevia, nye ŋunya ame nene ke be xɔme alo salon wola kpɔ wowɔ plafond kuɖo PVC o. Vɔa PVC ne wola wɔe fifia ne wola gbe se kpɔ la be wola va kplɔ amewo so Ghana me va. PVC be dɔ wɔa ne wobe wobe ya wɔe le Tsevia wotsɔ wola kpɔ tɔ. Egɔme be nene be nua wole hiɛ wotsɔ wola wɔe wola ɖu tɔ. No nu ke mi le gblɔe wa woma si te kpo be ya va tsã ŋɖe o ao wola tsã enu ke ye ne wotsã wola te wɔe be dɔ akpɔ ebe etɔ ebe viɖe le eme ye wotsɔ wola ɖu nu akpɔ ame ɖe dzia nya ke mi le gblɔe ye o. Akpe. Yo, eh, me, meda akpe ɖe miawo tsã. Eh, matrɔ ɖo eh, Monsieur Jacob, toujours. Bon, eh, comment éviter le chômage de longue durée, selon vous? Merci beaucoup. Pour éviter le chômage de longue durée, comme je l'avais dit précédemment, c'est qu'il faut savoir vraiment identifier un secteur porteur. Et dans ce sens, la GIZ, à travers sa collaboration, son partenariat avec l'ANPE, a fait deux enquêtes. Nous sommes à la deuxième enquête sur les métiers porteurs. Et les enquêtes, quand même, ont révélé que les travaux dans le domaine, les métiers dans le domaine du BTP sont porteurs, que les métiers dans le domaine de l'agriculture, la production comme la transformation agroalimentaire sont des métiers porteurs et d'autres encore. Aujourd'hui, je peux dire, par moment, quand tu entres dans le marché du Tsévié, il se peut que tu cherches des laitues que tu ne trouves pas, que tu cherches des carottes fraîches que tu ne trouves pas. Et pourtant, nous avons les yeux à côté. Si quelqu'un s'installe aujourd'hui, devient producteur maraîcher, il aura sa part. Vous voyez un peu. Donc, il y a aussi que il faut éviter de dire, oui, je suis diplômé, j'ai une maîtrise, j'ai tel, je dois nécessairement vivre de ce diplôme. Non, ce n'est pas forcé. Je prends un cas. Moi, je connais une dame qui a fait une maîtrise en anthropologie, en sociologie, mais qui, aujourd'hui, produit la moutarde. Afiti, comme on le dit. J'ai des gens, j'ai quelqu'un, une dame qui a fait le bac, mais qui est en train de faire la couture. Quelqu'un d'autre dirait non, mais comment je vais faire le bac et faire la couture? Vous voyez un peu. J'ai des gens, on a eu des candidats, Madame Gabi, tu peux témoigner, qui sont passés à l'ANP, qui disent oui, j'ai le bac, mais je vais faire la mécanique automobile. Il faut lire autour de soi. La nature nous interpelle et nous dit oui, il y a une niche ici. Je peux faire carrière dans ce domaine. Et vous faites carrière, vous réussissez. Donc, nos diplômes ne doivent pas nous embrigader, ne doivent pas nous empêcher de regarder l'avenir ou de trouver de l'emploi. C'est une qualification. Je suis agronome, je suis sociologue, juste ça. Et pourtant, je vis. Si je prends un peu le cas des Allemands, pardon, je suis avec eux. Tout Allemand que vous voyez a toujours un métier de main. Obligatoire. Parce que chez eux, très tôt, déjà au collège, au lycée, on t'oblige à passer 3 ans dans un atelier d'artisanat. Ça te permet de choisir un métier et pendant que tu évolues à l'université, tu continues par évoluer dans ce métier. Notre ancienne directrice résidente qui est partie, sa profession, elle a fait la menuiserie bois. Vous voyez un peu. Et pourtant, ça ne l'empêche pas d'être directrice résidente avec rang d'ambassadeur au Togo. Donc, Nous devons cultiver ça. Nous devons éviter l'ancienne idée qui faisait croire que ceux qui vont dans l'artisanat, c'est ceux qui ont échoué. Non. L'artisanat, c'est un secteur porteur, c'est un secteur d'avenir. Mon cher journaliste, avant d'arriver ici, vous portez une paire de chaussures. Qui l'a fait? C'est un artisan. Vous portez un pantalon jean, un tricot. Qui a confectionné ça? C'est un artisan. Vous avez des lunettes, vous avez tout ça là. Vous vous êtes coiffé? C'est un artisan. Pourquoi nous devons négliger l'artisanat? Avant d'arriver ici, nous avons tous mangé. Allons-nous négliger les métiers d'agriculture? Non. Non, je crois que il faut qu'on retourne à l'artisanat, qu'on retourne à l'agriculture, qu'on retourne au métier de main. Et ça nous permettra de limiter cette affaire de long chômage. Je m'arrête là pour le moment. Aƒetɔ Nyɔfam. Oui. Leke míawɔ ye ale dɔkpɔkpɔ nɔa ŋƒo do na mi mele kpɔ dɔ kaba o, vɔ mi dzo nana anyi ƒe geɖewo, leke míawɔ kaka ye nyama la te tɔ te le míaƒe dukɔa me? Akpe mía fofoa gblɔe za ɖe ya nutsutsu gbã ke le nyi be egblɔ nya veve ɖe ŋutɔ be míanɔ kpɔ míɔ ŋutɔ míabe enu ko trɔ do mía la. Egblɔ be mía environnement, míanɔ kpɔ nu ko trɔ do mía. No nɔ anyi kpɔ ŋutɔ anɔ kpɔ bena ɖe nu ke wo ŋutɔ le ɖe zɔn le yebe axadzi o. Le nene be dɔ be wɔwɔ mea, woawo GIZ tɔ kudo NPE tɔ wodze agbagba be yewoawɔ nu kuku me ɖe ko le yɔ be enquête, woaku nu me akpɔ bena ɖe edɔ kewoe le zɔn alo akpa ke godziwoe no be ya dzi dɔ le fifia wòle akpɔ be edɔa ela ɖe vi na ye sɔwu o. Wole yɔe be métier porteur. Le métier porteur be nyawo mea, egblɔ be no be yeawɔ dɔ le BTP, egɔme be yeanyi bikla, anyi agbede, ne mba agbede amewo wɔna gakpowo kotɔwo enuwo keke ko mi gbe kpɔna le xɔtutu kuɖo mɔdodo be nyawo gbɔ kpo nene be dɔwoa wole ɖe zɔn le dua me. Ke ye no tsã wòdze agbagba ye wova kplɔe wòɖu tu nɛa, wotsã wòle adze agbagba kaka wòle akpɔ tɔ kpoe. Egblɔe tsã be atrɔ míaƒe agblenukuwo, transformation des produits agricoles. Egblɔe zã ɖea, enu sugbɔ le ke mi la te wɔ. Egbe mea, mía keke mi le kpɔ be wole wɔ jus d'ananas kuɖo jus ɖewo le nɔ atukpa me. Me ko le wɔ nene be doa, mi ŋgba sɔe be womu yi sukulu lo, sukulu yitɔwoe. Sukulu yitɔwoe. Ye be le yi edzi le gblɔ be ɖe mu nyi be wòle abe yi sukulu kpɔ evɔ. Ao. Ena kpɔɖeŋu ɖewo, nye ama trɔ nɛ kpɔɖeŋu ɖe. Le míabe Togo du ya me, nye ma yɔ amea be ŋkɔ, ame nyi préfet le Togo du me egbe. Nene be préfet ɖeke be wɔe be maîtrise vɔ ye mele kpɔ dɔ oa, mía nɔe be be wa jardinage. Jardin ye be wɔ, abɔ me ŋutɔ kpo be dona nu kotɔ sana kakakakaka. Ke gbɔ evɔ ekpɔtɔ gba le dzi dɔ atsɔ. Vɔ ele wɔe wa kakakakaka egbe mea, nene be amea enyi préfet le Togo nyigba dzi. Eya ena kpɔɖeŋu ɖe fifi dze be yewo be aƒenɔ ɖe nɔ yewo gbɔ. Yewo be aƒenɔa egɔme be le woawoa gbɔ le Germania ebe woɖo la sɔ ƒe 3 ɖe le aƒo sukulu be yiyiwo me akpla asinudɔ ɖe. Kpa yewo be aƒenɔa eya ewɔna kapita be dɔ, ewɔna ati be dɔ. Vɔa nene be amea, ame gãtɔ be nyi nɔ Togo fie lo. Ame be le gblɔ amegã be nyi nɔ Togo fie ke ele si le mi dzesi ambassadeur ko tɔ nenea wosɔ kpo le ne woagblɔ be míabe protocole mea nene be ame va ewɔna nene be nu. Egɔme be nyɔnua ne azikpe alo nuɖe be ya agli ne vi ɖe le axomea ŋdza ƒu du la va dzi kapita keŋgbɔe la dzre ɖo la wɔe ke be la te wɔa keŋgbɔe. Enyawoe wo kpɔa ele veve ɖe be míadze agbagba ne míado dzesi nu ko mi le yɔ fifi dze be métier porteur alo edɔ ko le ɖe zɔ sɔwua. Mi be dɔ kpɔtɔewo mu nyɔ ao, vɔa eko le ɖe zɔ sɔwu fifia. Ɖoa ne wokpɔ míanɔ wa ne míanɔ yi asimea, wòle ase be míanɔ ɖewo yi Tindjasi va si, woyi fike va si vɔa ko wova kɔ ɖe asia mea, míanɔa ŋutɔ nuke le tame nɛ ke be le yia, ebe yedza va ƒle akɔɖu kuɖo ŋuti. Eve kɔ ɖe akɔɖu kuɖo ŋuti ƒleƒea, eve kpɔ be o sablɛ kudo timati ye va bɔ le asia me. Be dzo kpɔn vi ɖe. Kpɔa míanɔ la be wo be ye ya ŋuti ku akɔɖu ke ɖo be ya ƒlea ye kpoe la ƒlea. Ao, funua míanɔa tsã ela kpɔe be ne ɖe ye gba kpɔ mɔnu kpɔkpɔ bu ke ye be ga be nu alo ye be asia la gba yi ŋkɔ woe wa. Ela ƒle nene be timati, ela ƒle nene be sablɛ. Ta míɔ aŋti kuɖo akɔɖua, ela ƒle eya viɖe kpo ne ba te va se eya kaba. Enu ye mi le gblɔ kpata ye wa. Enu ye la ɖe zɔ sɔwua, ne wògbe be ke ɖo eŋti kpoa, wòɖo la dze agbagba be ye tsã awɔ eŋti dɔ ne esɔme ne nyɔ na ye tsã lo. Akpe. Yo e meda akpe nɔ. Medzi magbatsɔ nɔ akpa ma zi ɖeka ne e la ƒo ƒu tso leke woadzɔ ame ɖe ŋuti, woafia mɔ nyuitɔ ame ɖe le e míame amegbetɔ ƒomea to vovo na dɔwɔtɔwo, enye fonctionnaire d'Etat wo ƒe dɔwo, ame yiwo menye fonctionnaire d'Etat o, leke woate trɔ asi le woa ŋuti, woadzɔ wo ɖe ŋuti, woagblɔ be ne le to fiya e ela te de dziwò, leke miate ŋu trɔ asi le woa ŋuti o. Akpe ye mi yɔna be secteur informel. Ɖoa ne mi gblɔ secteur formel a, mi le gblɔ fiɔhadɔtɔwo, mi le gblɔ privé wo tsã vɔa privé wo ko mi yɔna be yovodɔ. Egɔme be amea ele nɔ bureau me alo ne ŋgba le nɔ bureau me tsã oa, ele yi dɔ ɖe me ke ye eɖo e bulletin de paie enuwo egɔme be nuɖewo su esi. Ɛn assurance kple nɔviawo. Vɔa amewoe ŋɖo nene be nuwo oa, miabe artisan wo, wogblɔ nya fifi dze, alɔnudɔwɔtɔwo. Amewoe woa ŋutɔ wokpɔ kati ame eve ɖe kpo ye ŋutɔ ganɛ do na ebli ku nuɖewo kpo asɔ kpɔ ye ŋutɔ be ƒome dzi ku etɔwoa, secteur informel tɔwo ŋua, amewoe le asime le sa nu kluklu ku tɔwoa. Woabe nya ye meka ɖe edzi be mi le gblɔ ŋua. Ɛ nyawoe be ne mi doe dzesi le miabe du mea, nene be amewoa wo sugbɔ wu. Egɔme be amewoe le wɔ dɔ le secteur informel mea, wo sugbɔ wu ame kewo le secteur formel mea. Wo sugbɔ ŋutɔ. Secteur informel a egba va yi edzi sugbɔ le míabe du me gemee ɣeyiɣi ke mee mi va wɔ grève nu ke mi yɔ be grève illimité le du ya me na démocratie be nyawoa. Nene be nua va yi dzi sugbɔ. Kaka ne mía ɖoe dzesi gaƒoƒowo mea, mía nɔ ɖewo ŋutɔ tsã o kuɖo mía tɔ ɖewo ŋutɔ tsã kewo nyi fonctionnaire woa ŋutɔ wo gba va ɖo business wlui ɖewo ye woa ŋutɔ nɔna wɔ. Ame ɖewo kpla dɔ le nyawoa me. Ye woa ŋutɔ gba wɔna nubu. Ame ɖewo ŋutɔ tsã kura ko wonya be fonction publique a, ega ke yewo le xɔ samui ɖe be ɖo ta ɖo ɖe kaka glo wa. Ke ye grève a be ya va vɔ kotɔ wa, woabe dɔ ke yewo va le wɔ ke nyi wokpɔ be métier ya alo dɔ ya ela ɖe vi na yewo wua, ɖeko wotsi eme kpoo. Kpoa eɖe fiɔ be míabe dɔ kewo kekeŋ mí wɔna le du mea, ele formel yio, ele informel yioa, ele veve ɖe. Fifia leke míawɔ ɖo? Ame kewo le secteur formel mea, wo la se be syndicat ya wɔ grève be leke greffier wo le wɔ grève le yiyɔ me ahan. Egɔme be vɔ ame la trɔ asi le woaye woabe agbe kuɖo woabe dɔa ŋutia fiɔha ye. Vɔ owò ke ɖo wò ŋutɔ aƒe dɔwɔƒe capital nukɔ ɖo organizer nyi o fikɔ le wɔ dɔ le o fikɔ le sa nu le wò ŋutɔe la trɔ asi le aƒe dɔwɔwɔ ŋuti. Enu tutu gbã ke nya ŋgblɔna na nene be amewo va mía gbɔa. Edɔ ya wòbe wòawɔe be ɛ̃. Wò ŋutɔ edɔa dzɔna dzi na wò kpoe alo wobe awɔe ye? Mabia o. Evegoa ɖe, fi ka wòbe yeawɔ dɔa le o? Ɖo le míaƒe du me fifia, nu ɖe wɔna enye be, wòle akpɔ ame ɖe fifia, ele be wòbe yekpla ɖawɔdɔ. Wò kpatakpata ne eɖo lɔ ke ye fofoa ɖe le yevodea, eƒle nua, sechoir ku nɔviawo sɔ ɖo ɖɛ kekekeŋ. Vɔa mee ƒle nua ɖo ɖa, nɔvia be ne ƒle sechoir nɛ. Nɔvia wa vɛ li kaka nye mu nyɔ dɔnɔ ba fiɖe alo kɔƒe ɖe me ɖa ke ye afi ke be lea ezo ŋutɔ tsã mu lo. Sechoir ale be la wɛ ɖo. Ne nɔ egbɔ kaka ne va gloe la se. Alo gaɖo mo wa o la ɖo dɔwɔƒe ɖo ɖo afi ɖo vɔa dɔwɔƒe afi ko ɖo dɔwɔƒea lea o ma kpɔ edɔ la wɔ. Ɖoa nene be amewo alo ame ko la hiã nene be dɔa wo mu le funu. O ma gblɔ be ke ye tɔ be ye tɔ be axome ye ye etu xɔ gã ɖe da ɖe ye esɔsɔ wɔ fiase alo esɔsɔ wɔ atelier kpɔa, funua kpo ye la nɔe o, ao. O la va, ava dzi afi yi wo la nɔ ye wɔ ye secteur informel la ke ye be la aɖe zɔ alo ela ke keke ta, ekeke ta le du gãwo me tutugbã. Le secteur informel s'est d'abord développé dans les milieux urbains. Voilà. Surtout quand nous parlons d'un secteur informel qui n'est pas agricole. Edɔ wuliwo ku tɔwo. Ema. Ele veve ɖe be ame dzi be yeawɔ dɔ artisanat nu ke be nyo be yeawɔ dɔa ɖe. Eɖo la do dzesi nu ko mi le gblɔ wɔa. Ye be ɖo la nya tsa be edɔa esẽ na ŋu ye la do dzi ye la wɔe. Mu nyi be wòla be ye kpla dɔ ye to wetri ade eƒe ɖeka. Ye dɔ mu le ɖevi na yo ye tsɛ ŋte kpɔ moto sanili ƒle o kpoa keŋ edɔ ya mu nyɔ ya dzo ɖasi ya va yi nɔ axome alo ya sa yebe machine ŋutɔ tsã kura ne ya va yi nɔ dzi nubo ao mu nene be le o. Edɔ be nya. Edɔ ya mu nana anyi be suna amesiame o. Vɔa ne gba le ɖekpekpe ɖekpekpe tsã ne wo dzi be ye tɔa ne nɔ ɖo ɖea, ela nɔ ɖo ɖe nɔ. Yo ee meda akpe. Ee fifi la magatrɔ nɔ akpa wò dzi ke. Ee ne le lea ele alea ɖe, ɖoɖo kawo li ye midzi be miaɖe kuxe mɔwo ɖa kura o. Je voudrais parler du défi majeur à relever. Oui. Oui. Eh, akpe mi doe dzesi veve tɔ be le secteur informel be dɔwo mea alo alɔnudɔwɔtɔwo be dɔwo mea megblɔe zã ɖe ya be woawo ŋutɔe nyi woawo ŋutɔ eke wòwɔa eye wòle aɖu. Donc ke be le nenea ameŋu tsã kpla nene be dɔ le miabe du me egɔme ne wònyi tela ye wòblena ame sugbɔa kpɔɖeŋu nua lo ne wòblena ame sugbɔa edɔ ma makpɔ dɔ. Ne wònyi tela ye wòle asu amewo be nu agblẽ avɔ na amewoa wòmakpɔ dɔ. Wònyi tela wɔ be ye ŋutɔ yenye aƒetɔ yexɔ dɔkplaviwo wòmenɔna dɔwɔƒe oa wòmakpɔ ame ɖe kpekpe ŋutɔ. Wòɖo la lé be na edɔa la qualité du travail même de l'artisan. La qualité du travail de l'artisan. Wòle akpɔ ame ɖewo wozɔna didi ɖe alo la si te la te sɔ mɔ nyɔnuwo la vɛ klɔ tame le keke afi ɖe ɖa. Ɖoa enya be nene be nyɔnu ke le fi ma eklɔna tame nyuie ɖe ewɔna ɖa dona ɖi na ye nyuie ɖe. Alo la yi tela ɖe gbɔ le keke du ɖe me ɖa. Míawo mi le tsevie mi va wɔna dɔ le tsevie. Mi tsina dua me ga ɖe mo. Vɔa ne mi la tɔ nua mi dzina be mia sɔe sɔ yi lome ɖa. Nya eŋu nye gble. Yi sɔ me yi zafi gbɔna ye ŋu nye gble. Wodɔ hũa gbɔ nam ye. Vɔa ke wodɔ hũa gbɔ nam dzo ɖa gbe braɖa gbea ke ŋkpɔ nua kakaka esɔe wɔe. Sɔe nyi braɖa. Ah ŋkpɔe kakaka ŋbe adze ye. Madzo yɔ agbede nye solo me ne ba va dɔ hũa nam kpoo. Agbede nye dɔ hũa sɔ yi loa me. Veve dzra ɖo wetrɔ ya ŋgba trɔ yi loa me. Donc ame le zã galo le yi le gbɔ. Ke ŋgbe va xɔ ʋu nye. Ŋka wò ya agbede manɔ tsevie fie la wɔe nam o. Nye ŋgblɔ be tsevie be agbedɔ mu nya dɔ wɔwɔ. Vɔ leke mi le dze agbagba be mia dzi dɔa ɖo? Tsevie be agbede nene ye na anyi kpo be gblɔ be ɖe ya vɛ to bank ko le tsevie fiya, ya vɛ to dɔwɔƒe GIZ ko tɔ ne ya vɛ to nɔ be ɖe o yewo be garage a ele fiye leke? Ne mi le dzi be woa kpɔ yewo be ʋu ko tɔ gbɔ na yewoa o yewo la nɔ wɔe na mi o yewo la nɔ vidange yewo la nɔ wɔe. Ne wo tɔe dzi nenea ye la va na be ne game ye ʋua va gble ɖo ɖea o la be o ya ya do wo kpɔ wo ne wɔe kpɔ. Ke le ƒome fia woawo ŋutɔ la tso fã ava dzi dɔe ma. Ava dzi dɔ faa. Secteur informel tɔa mu nana anyi be wo la va lancer communiqué ɖe le radio mu appel d'offre be nya ye o. Ame yi le secteur formel mea ne wo be wo la do mɔ alo wo be wo la tu fiɔha be xɔ gã ɖea wo la be wo wɔ appel d'offre ye wo gblɔe le presse kple tɔwo me ye be la kpɔ ela yi. Vɔa wò ke le secteur informel me ɖe, wò ŋutɔ ye la ɖe ɖokuiwò fia amewo be yenyi etɔ ya leke wɔ tɔ. Fifia ŋku aɖe nenɔ aƒo dɔwɔwɔ me. Ŋgba gblɔe tsã be edɔ wa eko wɔa ye wòle aɖu, vɔa ne wòle wɔea, manɔ ɖue kekem o. Ne wòwɔ dɔ egbe ye wòsɔe kekeŋ sɔ ɖua, esɔa ne edɔa meva to oa, leke wòle awɔ ɖo? Ame yi nye alɔnudɔwɔtɔ, artisan, l'artisan est celui qui doit le plus épargner. Parce que dans son travail, l'artisan n'a pas toujours l'opportunité de vendre son, son, son métier ou ses connaissances. Ce n'est pas évident. L'artisan n'attend pas un salaire qui est garanti à la fin du mois. Nya fi am le fifia, nde kpekpe te dzɔ, wetria ku kpɔ la tu, no tu fena mo ko ma tu kara. Va artisan ya etɔ mu le nene. Ekebe kpɔa. Ekebe kpɔa, ye be to. Ne le wɔ etsa, eɖo la nɔ David ɖo afi ɖe. Anɔ David ɖo afi ɖe be nukɔ. Ne enyi be yebe xɔa me sã kpɔɖeŋu me anyikɔe lia, yeadze agbagba kaka yeava wɔ sima. Gbe ɖeka karo ye la va wɔ. Kpɔ xɔa me gba le nya kpɔkpɔ wu ame woe va na wo la gba va sɔ woe wa. Wo la yɔ ame bu, ame bu tsã la va. Vɔa secteur informel tɔwoa, edɔlele ko tɔwoa, ame ɖekpe ŋkpɔ ne gbɔ na wo. Assurance maladie be nyɔ be woa gblɔ. Ye wɔ ele dozi be akpa dzia, mi le dze agbagba be mia nɔ do ŋusẽ na assurance maladie be nyawo. Ɖoa wòle akpɔ be amea ela nye lɔ ŋdɔ la wɔna dɔ nyuie ɖe ŋutɔ. Vɔ dɔléle viɖe ɖe kpoe la va ne fifi nye kpoa evɔ. Le míawo mía gbɔ fifi ne nyea lɔ ŋdɔtɔ ye wòva ye wòlɔ̃ ye wòɖo mía be ƒuƒoƒowo me ke mi le yɔ be mutuelle mi gblɔ be nye wova yi nyi sɔa. Wòle akpɔ be assurance maladie ele nyi kotoku ve wetri ɖeka ne wotsɔ wò dze dɔa ne wòhiã wòyi kɔndzi ye wobe kotokua me woea ke wa kotoku ve kpoe wòle atu le eme. Yewo la kpɔ gbɔwò. Nene be le o. Donc enu ewo mi ɖo la do dzesi atrɔ le secteur informel la me eye wɔn le wo la va dzi edɔa ɖo la recherche du marché fi ke ŋutɔ la nɔ la wɔ dɔa le positionnement sur le marché l'épargne o ma na anyi kpɔa be gakpoe la va nɔ do anɔ do awu ŋutɔ tsã ne wòle wɔ viɖe anɔ da viɖe ɖe parce que tu n'as pas toujours les mêmes opportunités que celui qui est dans le secteur informel et ensuite il faut pouvoir assurer un peu ces vieux jours, les accidents de travail, etc. Edɔ ko mi le wɔ kuɖo secteur informel me tɔwo le dozi be akpa dzi fifia eye wɔn ɖoa mi do dzesi be woawoe sugbɔ wu leke mi le wɔ keke mi le wɔ vɔa ŋdi be mana amewo ne nya be ANPE wɔna dɔ tsã ke ye edzina dɔ na amewo tsã ne wogba le secteur informel me tsã parce que ame sugbɔ mu nya no ame sugbɔ sɔnɛ kpo be ne wogbe sɔ CV ko tɔwo va kɔ ANPE le ao le kpɔɖeŋu me ne wo si te fifi dze ye wo be yele dzi domestique mi yɔna be bonne ame va nɔ ame gbɔ asugbɔ wa no ya NPE wo va déposer xɔmɔ le funa ame ɖe be le dzi bɔna NPE la dzi dɔ no NPE gba ɖeɖe to ye mawu ne do ŋusẽ ne woakpɔ ga ne woayi edzi ye le nyi nukɔ NPE be ɖe yewo va doe dzesi be míatɔ ɖo ame sisi ɖewo nɔna xome ame ɖewo ɖi le kɔndzi ta míwɔ kafla ewɔ accident fifi eva le axome woɖo la nɔ kpɔ egbɔ Togoa mu le mía gbé wola va dzi infirmier ko tɔ wola va nɔ gbɔ o. Vɔ bɔna tsã ke le gbɔ wa ta mu nyɔa mu yi suku la tutu o. Enu ɖewo le ela wɔ nɔ vɔ eɖewo lea ma wɔ na o. Ye ɖoɖo ɖe va nɔ NPE si ye wɔ formation wɔ tutu ɖo na ame ɖewo ne yewoa kpɔ be nene be amewo leke wola te va nɔ wɔ nene be dɔwo le aƒe me na amewoe wohiã nene be dɔwo ma. Wowɔ formation viɖe. Exɔ tsi vi ɖea, va woabe DG ya ele gblɔ be yewo le dze agbagba ne yewoakpɔ be ɖe ne yewo gba kpɔ ega vi ɖea, yewoagbɔ tutu ɖo woasɔ na amewo sɔwu. Mi ne kpɔ be wola nye amegã, wola nɔ dɔ me, ega la te nɔ asiwò ɖe kpekpe. Ne esrɔ̃ dzi vi ŋutɔ tse nyi cesarienne nuke be nyi o, o ne ewɔ ŋkeke ame atɔ̃ ɖe kpoa, wokplɔe va da ɖe axome. Nene be amewo ko xɔ tutu ɖo ne ele NPE tɔwo gbɔ ye woyi wova yi biɔ kpo wosɔ ame ɖeka nɔa, wola nɔ kpɔ dɔnɔ gbɔ nɔ le axome kuɖo míaƒe ame sisiwo. Enyawoe wɔn. Egɔme be nuke o, métier porteur be nya ke NPE le gblɔa, eye kpoe wɔn. Yewoa dze agbagba kaka yewoa kpɔ bena ɖe edɔ kewoe le nyi dɔ yeyewo ko le to le míawo ŋutɔ míaƒe agbenɔnɔ ke mí le egbe me. Le monde se développe. Et donc, on doit pouvoir déterminer d'autres métiers dans notre existence aujourd'hui qui peuvent nous permettre de nous en sortir, satisfaire nos besoins actuels, mais en même temps aider les uns les autres à avoir aussi des revenus. Voilà ce que je voudrais ajouter. Merci. Et je voudrais profiter de cette occasion pour demander à M. Jacob de me parler de qu'est-ce que métier porteur HV. Merci beaucoup. Nous avons fait une première étude, les résultats étaient là. Nous sommes lancés dans le développement au moins de deux métiers en attendant. C'est la mécanique automobile et la coupe couture. C'est un regret pour moi de voir un peu mon collègue et ami Moïse qui a traîné sa voiture. Je l'ai vu, je sortais du bureau, je l'ai vu traîner sa voiture depuis Zafi jusqu'à son bureau et après l'amener à Lomé. Ça, c'est un peu regrettable parce que nous sommes en train de développer quand même ces compétences ici à Kévié. Ça n'existait pas dans le temps. Actuellement, on a des mécaniciens avec lesquels nous travaillons. Nous ne cessons de remonter leur niveau. Et nous avons ouvert même le dual aussi au niveau de Jipato. Donc, nous avons identifié quand même la mécanique auto à Kévié ici comme un métier porteur. Les véhicules sont toujours en transit, le parc automobile de Kévié devient important. Donc, c'est une opportunité. Kévié aussi a une forte population. Nous sommes dit, pourquoi toujours nous habiller avec les vêtements chinois? On a des couturiers ici. Pourquoi ne pas renforcer leur capacité? Et nous avons développé aussi le dual en couture. Certainement, vous allez chercher à savoir c'est quoi le dual. Le dual. Voilà. Le dual, c'est une pratique allemande qui voudrait que quand un jeune est ou une jeune est en apprentissage durant 5 jours dans la semaine, c'est-à-dire je compte de lundi à samedi, il fait 5 jours de lundi à vendredi, qu'il puisse passer au moins une journée à Jipato pour recevoir le complément en théorie et pour recevoir aussi, pour qu'on puisse vérifier et puis un peu ses compétences. Qu'est-ce qu'il a pu acquérir comme connaissance? Le dual se négocie avec les patrons d'ateliers et le FNAPP aujourd'hui s'est engagé à financer partiellement le dual, la matière d'œuvre, les pagnes que les enfants utilisent au Jipato pour couper, l'huile qu'ils utilisent au niveau des moteurs. Le FNAPP paye et même paye le déplacement des enfants et leur restauration. Nous venons d'obtenir un financement, ce n'est pas encore très effectif, mais ce que je regrette, c'est que les jeunes de Kévié ne veulent pas être dans le dual. Certains patrons même n'autorisent pas leurs apprentis à venir au dual. Et je me demande si les parents le savent. Le dual va offrir un autre diplôme que le CFA, c'est le CQP. Le CQP, le certificat de qualification professionnelle, c'est un diplôme internationalement reconnu et sérieusement reconnu surtout par les Allemands. Au Burkina, ça existe, au Bénin, ça existe, au Togo, la GIZ vient de, avec la demande du ministère de l'enseignement technique, vient de l'instaurer. Mais le problème à Kévié ici, ça je ne le cache pas, je le parle, je le dis pour que les autorités le sachent, que les chefs le sachent, que les parents sachent que les apprentis ne veulent pas venir, les parents ne sont pas informés, certains sont informés mais ne veulent pas, et certains patrons carrément refusent. Ils ne veulent pas que les apprentis viennent au centre. Et pourtant, tu viens au centre, ton déplacement est payé, tu as de l'argent pour manger à midi, et tu suis la formation, tu pars. Ça, au moins, c'est un mérite pour Kévié. Et au Togo, pour le moment, il n'y a que Kévié qui a les deux métiers, coupe couture, mécanique automobile, Palimé qui a la menuiserie bois, l'électricité bâtiment, et Sokodé qui a la mécanique à deux roues. Mais à Kévié, vraiment, je suis un peu désolé. Ça fait 3 ans et demi que je suis là. Ce n'est pas ça. Donc, c'est une occasion pour moi, je profite en même temps pour parler aux parents, ceux qui ont envoyé leurs enfants en mécanique automobile, en coupe couture, qu'ils s'approchent des patrons pour demander qu'est-ce qu'il faut faire pour que les enfants viennent au centre. Certes, on a un nombre limité, mais les places, il y a encore des places disponibles. Voilà. Donc, quand on parle de métiers porteurs, comme je le disais, on a identifié ces deux métiers, mais aussi nous avons identifié les métiers de l'agriculture, comme je parlais. Le maraîchage, ça c'est un métier porteur. La transformation des ananas, des noix de coco, des noix de palme, le petit commerce, ça ce sont des opportunités. Le BTP, c'est tout ce qui est lié à la maçonnerie, menuiserie. Aujourd'hui, mais je vois des gens venir acheter des cercueils à Ménalomé. Vous direz que cercueil c'est un peu déplacé, mais quand même, Kévié produit beaucoup de cercueils. On ne peut pas dire que la menuiserie n'est pas un métier porteur à Kévié. Vous voyez un peu. Donc ça, c'est ce que j'allais dire. Nous avons fait la dernière enquête. Les résultats seront bientôt à notre disposition. Ça a été fait avec, par l'ANPE, la Chambre du commerce, la Chambre des métiers. Donc nous attendons ces résultats et le CENIOPS. Donc je m'arrête là. Merci. La très batté ko epe nyanchi na miaƒe todzinɔnɔvi ɖa. O ma gblɔe le. Alo madame Dametsi la yi. O fa. Be Monsieur Nɔnyɔ fam. Mi biɔ be nuke wole yɔ be métier porteur alo edɔ ko wole ɖe zɔn sɔwu ye wokpɔ be yewo la te aɖo miaƒe sɔhɛwo ne woayi nene be edɔwo be kpakpla alo be wɔwɔ dzi ma. Ma gblɔe vi ɖe ko be ebe yewo tɔ asi edɔ veve ame eve. Tutugbã yewo kpɔ be tsevie fi ya. Mina kpɔ be leke mía ŋutɔ míaƒe dua me lo eʋuwo tona míaƒe dua me sugbɔ. Eɖewo le agbletsi dua me. Ke gbe mía ŋutɔ míaƒe dua mea, mi nyi míagblɔ ame ɖe gblɔ nyi sɔ be tsevie nyi capitale na région maritime. Yevuwo ŋutɔ gblɔna be chef lieu. Ha kpa nu sugbɔ tona míaƒe du me ke ɖe eʋuwo be akpa dzi. Kpa yewo kpɔe be na ame ke lé be na eʋu be dɔ ye be le wɔ nyawo nyawoa, ela kpɔ vi ɖeɖe le eme. Yewo gba do dzesi tsã be mi le sugbɔ le tsevie awudodo be akpa dzia, ame yiwo kpla te le adoa, wola wɔ dɔ ase vivi nɛ. Ne wogbe nya le wo aso nuwo ɖo atɔ nu adodo me tɔa, be nene be dɔa tsã ele zɔn le tsevie be du me. Ye le yewo be GIZ be akpa dzia, ne yewoa kpe ɖo edukɔ ŋutia, yewo dze agbagba mi la kpɔ be GIZ wole míaƒe préfecture alo nutome ame tɔ̃. Kɔa le tsevie be akpa dzia, nu yiwo le ame kpɔtɔewo tsã eɖewo le woagbɔ ɖeka ɖeka. Va míawo míagbɔ ame eve kpata yewo kpɔ. Vɔa enu ye nyi vevesese na yewo enyi be edɔ wa dzi yewo tɔ ye tutuɖo ɖe le koŋ yewo nana amewo ye wowɔ nene be tutuɖoa eye be le yɔ be formation duale le ye wòle ate nɔ Dɔkplaƒe. Dɔkplaƒe vɔa agba va na agba va xɔna nene be tutuɖoa ke la agba agba dzra wò ɖo sɔwu ne wòto nyawo nyawo ne wòlé dɔ be yeawɔa ne ame ɖe va la nye be ame ya ekpla dɔ nyawoa be mu le ɖe zɔ kui ɖeka o. Edzi be yeatɔ edzi vɔa ɖekpo yewo gba va va ŋgbodome ɖoa tutugbã yewo le do dzesi be dzila ɖewo ŋutɔ tsã womu nyɔ o. Ame kewo nya tsã womu le tutu ɖeviawo leke wola tutu wo ne ɖeviawo ba va woava akpla nene be nuwo le centre o. Ee evegɔe nyi be nukɔ ee ame yiwo gbɔ wole kpla dɔ lea woava ƒetɔ ɖewo lea womu le na wo mɔ kui ɖeka ŋutɔ be ne ɖeviawo woate nɔ vɔ. Vɔa nene be enua ne ɖeviawo va yewo dzena gbe va kpɔna nuɖuɖu gbɔ nɔ kaka la kpɔ leke akpe ɖe woa ŋuti ne woa atrɔ yi woabe dɔwɔƒe wa edzo le ɖe fu na yewo be enu nyuie la va du me vɔa edumeviwo ma aƒu du ɖe ŋuti ye be be yele sɔ mɔnukpɔkpɔ ya ye gba le ƒoƒo na dzilawo. Dzilawo ne dze agbagba ne woaɖo woabe viwo ɖo ɖa. E amewoe nye aƒetɔwo tsã le dɔ me ɖeviwo va le kplɔ woa gbɔ. Wone do dzesi be ɖe ɖevia la gba va xɔ tutu ɖo ɖe le funu la gba va wɔ dɔa le ye ŋutɔ ye gbɔ. Ɖo ne wonyi baba fifi dzea, wò ŋutɔ ɖeka o ma be ye kpoe la nɔ kpa ɖa o ɖe. Wole kpɔe ɖa. Wonye agbede, wole gblɔe fifi dze be agbede etɔ le zɔ. Ene woyɔ be abe wɔ dépannage le afi ɖe, eviwo le dɔwɔƒea, ne ŋu bu va ɖe eviwo ɖe la wɔe alo ne va kpla ŋɖe le centre wo wa, ke yewo dzo sɔ ga sɔ do eme sɔ le wɔ nene be dɔa projet wa, woɖo la dze agbagba ka be ye be be yewo wɔ nukuku ɖewo me. Vɔa nukukuwo wa yewo wɔe kudo eyɔ ame sugbɔ, eyɔ chambre du commerce, eyɔ chambre des métiers, ANPE ku nɔviawo. Vɔa ebe zã ɖe ya nene be nukukuawo ke yewo wɔa, woabe nukuawo la ze, wo la ɖe nene be edɔwo to. Vɔa ne woɖe nene be dɔwo to, ame sia ame la kpɔe ye la be vɔ. Míakpɔ bena ɖe wò tsã ne wòdi be yeawɔ dɔ ɖe ke to nene be fli mea, leke wòla wɔ tɔ wòaɖo ma. Ɔsi nya ko be gblɔ ye mle ƒoƒu vi ɖe ŋu. Yo, míeda akpe nɔ meka ɖe dzi míaƒe todzinɔlawo hã wose eme vɔ xoxo. Ke matrɔ va akpa ɖe nyi be míele ƒoƒo vɔa, ah, míbe edɔ menya. Fi ke míato eye míake ɖe dɔ ŋuti eye míawɔ míatsã míanɔ kpɔ míaƒe egbe ƒe abolo. Eye míle gblɔ nyawo vɔa, akpa ɖe le amegbetɔ ƒome akpa ɖe lia mímekpɔ ɖo akpa me o. Eye nye wɔmetɔwo. Wɔmetɔwo le français yevuwo ƒe gblɔme wogblɔna be handicapéwo. Ɛhɛn, fifia woawo makpa dzi ɖe. Leke miwɔ ɖoɖo ne ANP wɔ ɖoɖo tso woa ŋuti yi ke awɔe be woawo hã le woƒe gbe sia gbe ƒe agbenɔnɔ anɔ kpɔ abolo ɖe anɔ ɖu o. Aƒetɔ Cyril. Akpe. Bon, mía keke mí nyɛ be mía nɔvi yɔ mí yɔna be wɔmetɔwoa, wobe dɔwɔwɔa edona ŋku vie. Elabena ne ela wɔ dɔ le bureau mea, meɖe mate ŋu wɔe o. Ela te ŋu wɔe. Vɔ ne ela wɔea, ehiã na nɔnɔme ɖewo. Kɔa eva dona ƒo eye ga ɖewo me ŋutɔ tsã ame ɖewo dzo kpɔnɛ be o ne ye mexɔe ko ye vo. Elabena ne axɔ secretaire fia ye wòanye be enɔna kekevi mea. Hafi wòava ɖo bureau-a ŋutɔa, ehiã be nenɔ nɔnɔme ɖe dzi. Nu ɖe yewo yɔna be ramp. Ramp. Ela nɔ mɔnu. Eɖo anɔ mɔnu. Ne meli oa, edza ɖi le kekevia me la ta la va yi xɔa me. Mate ne wɔ zi eve zi etɔ̃ ne menya oa, afi ɖewo ŋutɔ tsã ɖo la lia escalier. Kɔa wobe dɔa do akpa mawo dzi wova dona ƒo le. Vɔa míɖo la nya be to vo ne wɔametɔ yawo wobe dɔa yi eta enye na tagbɔ dɔa, ame mamlɛwoa wowɔna dɔ ɖe kpekpe. Menye be nye wɔametɔ ta ya mate wɔ dɔ ɖo. Wowɔna dɔwo pɛtɛ. Vɔ edɔ ɖewo nyana wɔna ne wowua kɔa mi va kpena ɖe wo ŋuti be wono yi fi ma. Sumeka. Sumeka dɔ. Sumeka dɔ. Dɔ ɖekae ma. Ekpe kɔa eya nyana wɔna ne wowu. Tailor. Vɔ tailor tsã ne wola va wɔea, ehiã be ne va nye machine, machine alɔtoa alo eɖe akura. Ne va nye afɔtɔe ya kɔa, la kpɔ be edze va ɖe fu. Mi enu ya tsã wogate wɔna ŋutɔ ko mee nye be. Yevogbea ko mate kɔ gblɔ yewoa Eh, AGR, activité génératrice de revenu. Egɔme be ko mi gogo mía fofoa be nye ma, mía fã be nye ma, woɖo secteur informel la me, wo ŋutɔ woasa wobe nua wɔ numa, elabena emea ne woawɔea, mehiã ame ɖe kpe be numɔ, ne wogbe kpe ɖe woa ŋuti wokpɔ ga vi ɖea, ko wote wɔnɛ. Le mía mía kpa godzia, ne míawɔe, ema míwɔna na woe ma, aku nume kple wo, afiɔ wo mɔ, afɔɖoƒe, ne woate wɔ wobe dɔa, edɔ ya woate wɔa eya, eya eya woa, miate wɔ wo pete vɔa, eya woea, ne mi mi ƒo ta ɖe ya mea, ede mia dzi wu. Ne mekɔ amewo wokɔ nɛ be wo be ne amea megbe kpɔna nu o koa, mate wɔ ordinateur be dɔ, ela wɔe. Vɔa, ehiã na nu ɖe woyɔna be logiciel, eya be ordinateur anɔ nu ƒomee. Ne le nua ƒoma, ordinateur anɔ enia ƒom wole, anɔ xlẽ nɛ. Ye wòkɔ nyana be a yeƒoe nyuie ɖo, yemeƒoe nyuie ɖo. Ta ema ne va ne míku nu me kpli koa, míafiae fia wòato ye tsã la te kpɔ Ate kpɔ ebe dɔa. dɔ. Parce que etsã lia, eɖo la ɖu nu. Wolia, woɖe srɔ̃ dzi vi, woɖo la kpɔ ƒome dzi. Ema. Vɔa ne wova edɔ ɖewo li ye mí míaku nu me kple wo be eyae kuxi ya le ŋuti wɔe ya, edɔ ya le ate wɔe ya, eya le ŋuti wɔe ya le ate wɔe ya. Yo, akpe. Medze matrɔ yi aƒenɔ Gametsi gbɔ be le nuƒo me fifi la, wobe ne amewo va dzina dɔ le mia gbɔa, amewo be yewo yi suku vɔ, ye woɖo diplôme, woɖo bac, woɖo BEPC, e licence kple maîtrise kple tɔwo. Woawoe ŋlɔna agbalẽ ava be dɔdzigbalẽwo akɔ va na mi eye ne miawo hã ne edɔ ɖe le afi ɖea miabe a fiya edɔ le fiya ke mia miadzi na wo. To vovo na ame mawoa, aƒetɔ Nyɔfam le egblɔ fia be secteur informel tɔwo tsã woawo wowɔna na wo si be woawo mete va dzina dɔ le mia gbɔ o. Leke woawo te va dzi dɔ le mia gbɔ? Leke woa nu ka wotsɔ tsɔna vana hafi woava va dzi dɔ le mia gbɔ? Ame yiwo me nye me nye fiɔha ƒe akpa dzi o. Dakpe. Amewo menye fiɔha makpa dzi oa, magblɔ be enu bu mele kɔwu enu yiwo ke fiɔha makpa dzi tɔwo Wotsɔ wozãna. wozãna. Wotsɔ leur demande. Wotsɔ leur demande. Lettre de demande. Edɔdzigbalẽ. Edɔdzigbalẽ. Mi gblɔna be inscription, procédure, ɖoɖo ɖe wònyi le mía gbɔ. Ne eva nàɖo ɖoɖo ma me, ne ewɔ Aŋlɔ ŋkɔ. ŋkɔŋɔŋlɔa kaka va toa, míewɔna enu ɖe be míyɔna nu ɖe be numekuku, interview. Míawɔ numekuku kple wò. Míakpɔ ɖa bena ɖe edɔ dzi nèle loo alo ɖe nèdi be wonekpe ɖe ye ŋuti le tiatia me hã. Ɖo be edziedzia ame ɖewo vana, ame sugbɔ vana be yewole dɔ dzi vɔa ne ne míku nu me kple woa, míeva dona dzesi be menye dɔ dzi wole o vɔa emɔe bu ɖo wole emɔ dzi. Ta menyo oa, woyi suku, woxɔ diplome gãwo alo womeyi suku o, wokpla dɔ vɔa wole wole tiatia wole didi be woakpe ɖe yewo ŋuti ne yewoatsa emɔ nyuietɔa yi ke la kplɔ yewo yi egakpɔkpɔ mɔnu. Ta magblɔ bena edziedzia ne le míabe dɔwo mea, menye edɔdzilawo koe vana o. Vɔa ame yiwo ke le didi be yewoawɔ tiatia le dɔ me alo le suku mea, woatsã wogena ɖo mía dzi. Yo, meda akpe. Medzi be magblɔ ne míaƒe todzinɔlawo be nenye be magblɔ míaƒe todzinɔlawo, míaƒe todzinɔlawo be nenye be wohã wodzi be yewoaɖo kame na mía, woadze agba woaɖo kame. Ne susu ɖo le woasia, woatsɔe na 39, 41, 44, 41, 84, 84, 85, 84, 80, 84, 82, 23, 21, 41, 44, 23, 21, 41, 44, 91, 24, 24, 65. 98 60 98 62. Ele miame dzikpɔkpɔ te. Miate ma abia nya ee míexɔ dɔwɔƒe yi dzi woda ŋkɔ ɖo be ANPE. Woawoe nye dɔwɔƒe kee fiaha ɖo anyi le míaƒe ee Togo dua me eye tɔxɛa le Tsevie hã. Ke nenye be ame aɖe le dɔ dzi ma, woŋlɔna dɔdzigbalẽ kɔ va nana wo eye nenye be dɔwɔƒe ɖe ehiã amea, wodzana agba dzi yɔna amea. Ke nɔviawo míexɔ eye míegaxɔ GZ ƒe akametsiwo. Ame yi ne kpɔna ɖeviwo ƒe dɔkpakpla alo tutu ɖo, woana wo tutu ɖo hena ee dɔnyanya ɖoa, ye hã le mía dome. Nɔvi ɖeka mía. Alo. Alo, mani si ŋkɔ ye. Nya ame amegã anyama tso agbodrafɔ. Agbodrafɔ ɖa a anexɔ me mae. Anexɔ me ŋdidi le anexɔ gbɔ. Aha, amegã am, eh, amegã. Anyama. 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 Aha, amegã anyama. Agoe. Ɖiɖi mɔ na radioa vi ɖe na te ɖa le ŋuti vie. Aha, akpe kaka ŋgbana ma be fi dze. Enyo. Enyo hɛn. Mbe ma da akpe ne radioa ɖo émission a ŋuti. Wa akpe gã nye ha ya la yi ne monsieur Nyɔ Fam. Eye ebe gbe ŋtro radioa kpɔa ŋse ebe gbe ye na mbe o ma ɖo émission me ma de ŋsẽ. Xɔ gbe Ma nɔ lo. bia be ela dzro mi be ne be émission míava wɔe le míabe radio local ɖo tsɔn dzi le lac me lo. Ekpo mbe ma gblɔ ma do mi ŋsẽ lo. Yo. Ame sia ame ne ɖo to émission ke mi le wɔ émission veve. Aha. Yo akpe lo xɔ gbe nɔ. Yo. Mi tɔ xadzi mi nɔ do gbe na agbedrafɔtɔ sia. Yo, eya be émission do dzɔ na yi. Nenye be yewo me radio local ke le anexɔ ŋutoto me woatsɔ la wɔe na yewo ale do dzɔ na yewo ŋutɔ. Akpe, nɔvi le ka míaxɔe? Alo. Alo. Madze si ŋkɔ woe. Jean tso Atikume. Ao, Jean tso Atikume Tsevie. Oui. Yo fo Jean, egbe le gbɔ sia. Ouais, et ndi la da akpe na mi d'émission ata, monsieur Nyamfam, monsieur Cyril, madame Sila, tout le monde qui est là-bas quoi. Aha. J'ai déjà demandé pour nous les élèves là, si tu as le bac, est-ce que la MPO peut faire un stage pour les élèves aussi au niveau de leur série quoi. Je voudrais savoir. Aha. Stage. Oui, si le xɔ bac vɔ kɔ, je stage le série, c'est une que mo xɔ bac là, est-ce que là tu as fait stage na mi ma. Aha. Yo, ela ɖo ŋuti nɔ sia. Ok, c'est pas une émission. Merci à vous. 23 21 41 44 91 24 24 65 98 60 98 62. Nɔvi le ka míaxɔe. Allo. Allô, bonsoir, tonton. Ah, bonsoir tonton. Madze si Ok, ŋkɔ woe. mia medakpe ne mi le miaƒe émission ta. Ya. Woyɔnam be Bernard. Bernard. Kapita Memi. Bernard tso fi ka? Tso Tsevi Davie Modzi. Ao, Davie Modzitɔwo fɔ nyuie ɖa. Wofɔ nyuie ɖe. Yo fo Bernard egbe le gbɔ sia. O meɖe kuku mission ke mi le adzɔ dzi ne o. Vɔ gakea enya ɖe manque vi ɖe. Kapita menye. Yi ke bena nu ɖe yi mi reconnaître Tsevi nyi be ne mi ɖo dɔ vevi miawo miatsa mi nyia míaƒe dɔdɔlawo vɛ sɔna amewo so Ghana, Benin, afiwo yi ke be ne le gbɔ woatsi nu ne nua ne va nyoa wogbena be o eya ɖeka me anɔ ɖeka o, eya ɖeka va nɔ ɖeka o. Vɔ ne wova kplɔ amewo va wova dana asi le prix ma pɛpɛ dzi. Egɔmea si be par exemple wogblɔ PVC ƒe nya ɖe fifi dze. PVC-a mi nya wɔ le Sévie be mi mekpla dɔ le fi o. Vɔ ne le yi afi ɖe le wɔ devis be PVC fia woa da asi woava kplɔ ame so Ghana. Ao. Ye vava wɔe. Yi ke bena ne le va le numɔ me kum la akpɔ be prix-a kekeŋ ale nyi ɖeka vɔa edzo zu aƒe me. Aƒe me apa. Ya nye ŋutɔa fofonye le xɔ tu yi ke be efɔn ke woɖona ne exɔa ke me la wɔ chaînage-a me ne ƒle planche ame eve ne deux chambres salon WC douche cuisine a eva kplɔ ame bu wova wɔ dɔa. Ame ma gba va zã nu ma pɛpɛpɛpɛ. Egɔme nyi be aƒe boŋ ame dzena ame. Medze ame ŋu o la. Ta mi dzra enu ma fi ma ɖeke míakpɔe ɖo ne va nyoa ŋuti ko meyɔ mi ɖo. Ta akpe ko mede ne mi. Yo, akpe na wò tsã. Bye bye. Bye. Eye ma aƒetɔ Jacob menya yiwo gblɔe ma. 23 21 41 44 91 24 24 65 98 60 98 62 ele miawo dzikpɔkpɔ te miate miawɔ nyabiasewo eye megbea miaƒe amekpekpewo woaɖo enyawo ŋuti na mi. Nɔvi ɖeka miaxɔe. Alo. Alo. Madze si ŋkɔ woe. Meɖe kuma nye nye Rubel. Rubel. Meyɔ tso Bleve. Bleve. Aha, Rubel tso Bleve. Ruben. Ruben. Meɖe kuku, nya ye mi gblɔa enyo. Va wobe yewotsɔ asinudɔwɔla vovovo yiwo ke wo Caritas ku agbedo. Va nya boulanger menyo. Aha, boulanger. Akpɔnɔte menyo. Voilà. Va nyɔ sa ne ŋke ne meɖu akpɔnɔ wa mete le dɔme yibo. Eɖo anɔ tsi godogodo. Anɔ tsi yɛ vevi ɖe. Godogodo. Ta mele kuku ɖem na mía fofo yiwo va afi ma fia ko mía nunɔla be woatsɔ ɖe ɖe míaƒe akpɔnɔtɔ me alo míaƒe asinudɔwɔla nyuiwo. Mídi be woa ne wogawɔ formation ma woanɔ míawo míakpe ɖe eme. Ya. Míatsa ehiã be diplôme professionnel ɖewo la nɔ mía si. Míatsa mía si la. Edze be míanya akpɔnɔ vovovowo. Ya. Woaɖo mí le formation. Yivu va na míagbɔ gea, mí menya yivu makpɔnɔ geɖewo. Wodina be míawɔe ne yevua, mí menya o. Ta míedi míeɖe kuku be mía nunɔlawo tsã wotsɔ ɖe ɖe eme ne woɖo ŋku mí akpɔnɔtɔ tsã dzi o. Ne woaɖo mí ɖe formation boulanger gãgãwo. Ne míatsã míasrɔ̃ míava nɔ wɔm le fia, ne yevuwo va ɖe, ne mía womagba yi lome tsã ɖe Ava ƒle wo la. Akpɔnɔwo ɖo dɔ mo. Akpɔnɔ ɖo le se pain croissant, berliner, pâte feuilletée saucisse. Akpɔnɔ vovovowo li hamehame. Ya. Vɔ mi me mi me me mi ɖe kuku be ne wo dagba nua a le ŋku ɖe mi akpɔnɔ tɔ tsã me ya ŋuti o. Parce que le si be ɖeko négliger míawo nene. Ao. Vɔ mía hã nuɖuɖu eƒe taƒe le anɔ agbe ko le ɖo aɖu nu ɖaƒe aɖu awu. Ye ma. Le ɖo aɖu nu ɖaƒe aɖu afɔkpa. Ye ma la. Ta mi ɖe kuku gã ɖe nɔ o. Yo wo la kpɔ gbɔ ne o. Aƒetɔ Jacob la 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 le ŋku ɖe akpa ma. Akpe kaka. Akpe eye zã ɖe. Eye ma ebe emegbe la va ɖo ŋuti nɔ. 23 21 41 44 91 24 24 65 98 60 98 62. Nɔvi le ka míaxɔe. Alo. Alo. Madze si ŋkɔ woe. Alo. Alo. Woyɔnam be Ivan. Meke? Ivan. Isaac. Ivan. Isan. Ivan. Aha. Aha. Meyɔ so Agɔɛ. Agɔɛ. Aha. Ao yo akpenɔ kaka. Mete gbe na ame kpekpewo keke. Yo. Tia lãmesẽ na ame sia ame lo. Yo lo. Mído gbe na Agɔɛtɔwo sia. Yo akpe kaka. Eyi zã ɖe. Eya be ado ŋusẽ mi ɖe ale yi mi le ɖe nuwo me na yewo. 23 21 41 44. Nye mɔɖadɔwɔla atsɔ hagbe ɖe da ɖe gɔme na mi hafi míanɔ xɔ nyabiase. Nɔvi le ka míaxɔe? Alo. Alo. Ɛ madze si ŋkɔ woe. Allô, bonsoir. Nani. Bonsoir tonton, madze si ŋkɔ wo la. Allô, je vous écoute. Oh là là. Il est parti. Ɔna be réseau le dom ƒo ne. Mi dzi míagblɔ ɖe míaƒe todzinɔlawo nenye be radio le gbɔa ayɔ mi. Game la te nɔ se retour a ela do dzɔ na mi ŋutɔ. 23 21 41 44 91 24 24 65 98 60 90 62. Nɔvi ɖeka míaxɔe. Allô. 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 Oh, madze si ŋkɔ woe. Nye Tasi Manda ye. Oh, Tasi Manda. Koko. Tso Kanyikpe dzi. Ah. Aha, gbe le gbɔ sia. Awɔ va do. Oh là là. Ebi ado mi ŋusẽ. Ye hã émission do dzɔ ne ma lo. Ebi ado mi ŋusẽ. Ado mi ŋusẽ kɔe ko ka tso zi ɖeka. 23 21 41 44 91 24 24 65 98 60 98 62. Nɔvi le ka míaxɔe. Allô. Bonsoir. Bonsoir tantie. Bonsoir. Ma dzesi ŋkɔ woe. Agboli Magi. Agboli Magi. Bolumɔdzi. Bolumɔdzi la. Aha. Medzi be mado ŋusẽ ame sia ame yi ke le fi ma. Ya. Mission abe nu kɔm ŋutɔ kɔa. Ao. Vɔ fifia, enya ɖeka koe le nye asinye medzi be mabiɔ bena ɖe. Wobe ne woda agble, ne wone nyi lã. Vɔa elã nyinyia mi elã nyi vɔa mi mele saƒe kpɔ nɛ oa ɖe. Ela na be mía gbɔdzɔ kɔa. Ta akpa ma godzia ye ŋtsã be mabiɔ kpɔ. Aha. Ɛɛ. Yo, wola ɖo ŋtsi nɔ sia? Yo, ke yi zã ɖe. Yo. 23 21 41 44 91 24 24 65. Nɔvi le ka mía xɔe. Allo. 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 Madze si ŋkɔ ye. Le kɔsi tsɔkpɔ. Kɔsi tsɔkpɔ. Ɛɛ. Ee, kɔsi tsɔkpɔ. Tso habe. Habe tɔwo ɖe. Wokpɔ o. Aha, egbele gbɔ se afo kɔsi tsɔkpɔ. Mado mi ŋusẽ lo. Awa kpenɔ kaka. Ɛɛ. Yo. Eyi zã ɖe lo. Eyi zã ɖe. Ɛɛ. 80 nɔvi ɖeka mía xɔe. Allo. Allo. Madze si ŋkɔ ye. Ŋkɔ ye tɔ Junior tso Davie mɔ dzi. Junior. Ɛɛ. Tso Davie mɔ dzi. Ɛɛ. Aha, fo Junior. Meɖe ku do gbe na fo Jacob na fia. Aha, ma do gbe ɖe fi Jacob. Ɛɛ. Aha. Meɖe ku ŋgbe ɖe. Ɛɛ. Ɛɛ, enu aɖe, meka ke ado ʋuyawo mele enua mea. Aha, ela ɖo ŋuti nɔ sia. Yo. Eza ɖe. Eyi zã ɖe. Mécanicien, mécanique à deux roues. Ko la yi centre ma lo axɔ diplôme ke le le gblɔa. Wobe ya mele mo hã. Donc la ɖo ŋuti nɔ zã ɖe ya. 23 21 41 44. 23 21 41 44. Nɔvi le ka mía xɔe. Allo. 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 Madze si ŋkɔ woe. Iliadze tso Dalaze. Meke. Iliadze tso Dalaze. Tso. Iliadze tso Dalaze. Aha. Eh, tso Dalave. Milliardaire tso Dalave. Aha, milliardaire tso Dalave. Ouais. Aha. Awo, mado gbe na mi, mado mi ŋusẽ ko. Awo akpe nɔ milliardaire. Milliardaire. Aka milliard avi ɖe va na mía tsã lo. Yolo. Eyi zã ɖe. Encouragement. 23 21 41 44 91 24 24 65 98 98 62. Nɔvi le ka mía xɔe. Allo. Allo. Ah, oui, ma dzesi ŋkɔ woe. Ah, Kɔmlavi Gbeti. Kɔmlavi. Gbeti. Kɔmlavi tso fi ka? Fɔngbe Gbeti. Aha, Fɔngbe. Eh, Gbeti. Aha. Ado ŋusẽ vi. Yo, akpe kaka. Yo. Ke me ka ɖe dzi be enua do dzɔ nɔ. Nɔvi le ka mía xɔe. Allo. Allo. Ma dzesi ŋkɔ woe. Ah, enye Folizo Dɔngbeli. Meke. Enye Folizo Dɔngbeli. Foli tso. Dɔngbeli. Dɔgbeli le fi ke mɔ. Dɔgbeli. Oh là là, préfecture ke me Dɔgbeli o. Nye me dzesi du ma me o lo. Nɔ la trɔ yɔ mi sia. Nɔvi le ka mía xɔe. Allo. Allo. Ma dzesi ŋkɔ woe. Adɔsi Roger. Adɔsi Roger. Oui. Tso. Gaƒe Atsave. Gaƒe Atsave tɔ ɖe. Wofɔ nyuie. Aha. Émission yi ke mi wɔ le fiasia, edo dzidzɔ na ŋutɔ. Allo. Ɛɛ, ɛɛ, nu yi ke me di be magblɔe nye be, ɛɛ, ehiã be mía ame yiwo ke mete yi asuku yi ŋkɔ gbɔ oa, míakpe ɖe mía viwo ŋuti ale be ne woate ŋu va kpɔ ŋgɔgbedede, ale be le woƒe woma dɔbiabia yawo mea, woava va zu edɔ ɖe wɔla. Ami le Iyo, mía ta. akpenɔ kaka abe le te se gɔme nene. Ɛhɛn, woƒe taɖodzinue ma. 23 21 41 44 91 24 24 65 98 60 98 62. Ele miame dzikpɔkpɔ te. Leke míadzɔ mía viwo ne le kpla dɔ aɖe. Leke la wòle dzi dɔ o. Nɔvi ɖeka míaxɔe alo madze si ŋkɔwoe. Tanti Ama. Anna. Tso fi kae mɔ? Gaƒe kpedzi. Aha, gaƒe kpedzitɔwo fɔ nyuie ɖa. Yo, tanti Anna. Egbe le gbɔ sia? Ayo. Ao, akpe nɔ kaka. Mi do gbe ne gaƒe kpedzitɔwo loo. 23 21 41 44 91 24 24 65 98 60 98 62. Nɔvi ɖeka míaxɔe. Alo. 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 Madze si ŋkɔwoe. Kɔnyitɔ Stone. Meke? Stone. Stone. Awoye. Tso fi ka? Tso Tikɔt godo. Aha. Medoku medu adzɔ si bena wotsɔ ame ke xɔ le diplôme alo BEPC via dzi be akpla dɔ ɖe etra te gogo mi ya akpla dɔ le mia gbɔ wa. Aha, akpla dɔ le mia gbɔ ma. Ouais, oui, oui. Yo, wola ɖo ŋuti nɔ sia. D'accord. Exɔ BEPC. Alo bac. Bac. Oui. Yo. Enyo, wola ɖo ŋuti nɔ zã ɖe sia. Akpla ga. Yo, ame ɖe kuma ɖe kuku na míaƒe todzinɔlɔ be mi ma gba xɔ ame ɖeke o. Woaɖo nyawo ŋuti kaba. Le ya megbea míagba ʋu ka na mi sia. Mi ɖe kuku gã ɖe mi xɔe na mi ta flatse mi ŋgba bi dzi do mi o. Ame yiwo nya biase woa, mia tsɔ nya ne míaƒe ame kpekpewo ye woaɖo woa ŋuti na wo. Akpe. Afi ye míayi dzi adze kpe nye mɔɖadɔ natsɔ hagbe vi aɖe na mi. Hagbe vi aɖe na mi. Yo míeda kpe. E aƒetɔ Jean etso atiku me e do ŋusẽ mi e da kpe na mi. E ebena ɖe ne ame ɖe xɔ bac eye série me be xɔ bac ɖo ɖe le miaƒe dɔdzidzimenyawo ɖe wola te kpɔ teƒe ɖe nɛ yi ke hã la wɔ stage ma. Ye be nyabiase ma. ANP. Mi da kpe. Ne Monsieur Jean le to dzia, ne exɔ bac ye wò be yeadi dɔa, mɔɖeɖe li be ne ge ɖe nya dzia, afɔɖeɖe kewoe wòawɔ a a ne dɔ dzidzia wòaka esia, míakpe ɖe eŋuti ne wòawɔ afɔɖeɖe ma. Yo. Akpe meka ɖe edzi be fo Jean le se nya. Ee, fo Bernard tso Davie mɔ dzi. Ebena gbã yi da akpe na mi ɖe ale yi ɖoɖoawo le dzi yim alo míwɔ emission ya be yi da akpe na mi. Vɔa mi gblɔ nya ɖe fia be BVC alo PVC. PVC. Enye gblɔ. Aha woe gblɔ PVC me nya. Ebe PVC me nya ɖe mi gblɔa, yewo hã yewo mɔ ŋdze ŋma ŋtsi. Yewo wɔnɛ le tsi via. Yewo wɔnɛ le tsi vie. Vɔa nu yewo nya nye bena ne yewo devi na amewoa, ewɔna na wo si be eyi dzi sugbɔ akpa. Kɔa wova yɔna amewo tso afi bu Ghana me kple afi ɖewo be ne wova wɔ dɔa. Bɔn le akpa ma dzi ɖe leke woawɔe ɖo na yewo ɖo mahã? Enyo akpe. E, mído akpe na Fo Bernard. Enu yi míagblɔ nɛ tutugbɔe nyi be edɔa ne wòle awɔ dɔ na ame ba yɔ alo ame bu ba yɔ soa, míyɔna ŋɖe be qualité. E, egɔme be leke wòwɔ dɔa, le dɔa mesi ɖoa, ye la wɔ ye ame ɖe la yɔ. Edziedzia míabe alɔnudɔwɔtɔwo le míabe dumea, womenya le wowɔna dɔ ɖenɛ foto dana ɖe o. Ne wotsã ɖo aƒo album, Album, yeah. ye ne wova yi ɖo afi ɖe ye ame ɖe be yele edzi nene be dɔa, asɔe sɔ fiɔe ne va kpɔe be nyawoe wonya dɔ ya wɔwɔ. Exɔ gãgãgã ko míkpɔna wogblɔna be entrepreneur, architecte wotua ɖi. Wonana wo xoma ɖe le edzi be exɔ ya wòe wɔ dɔ le edzi, wòe wɔe. Ele veve ɖe be ne mídi be míabe dɔ va yi ŋkɔa, ne woanɔ sɔ dɔ na mía, míaɖo nene be nuwo ke ela nyi. Ɖaseɖiɖi be nuɖe míasɔ fiɔ be yewɔna dɔ ya. Evegɔa, wòwɔ devis, ko wɔ devis ya, amea tsã koe mu wɔ nene be dɔa kpɔ ye la kpɔe be ata míɔ tɔ xɔ tsi eka seŋu na ame nɔvi ɖea, nɔvi nɔ ɖe to ne be wobe tso ame ɖewo sona Ghana wova ne woatɔ kpɔna. Owoe la dze agbagba aʋli ne ate xɔ nene be dɔa ne awɔ. Aɖe fiɔe be yenya dɔa, ye la te wɔe edɔa ŋuti la me keŋ gbɔ ye ega ke le yɔ nɛ tsã nene be ga eye wowɔnɛ lekeɖeke aɖe nusianu me nɛ kpɔa mu ka ɖe edzi be ne dzro Mawua wola xɔ nene be dɔa la wɔ loo. Il semble que Monsieur Jacob voudrait ajouter quelque chose. Oui. Merci. Je crois que le problème du devis se pose de façon précieuse au niveau de nos artisans. Nombreux sont nos artisans qui ne savent pas faire les devis. Voilà. Meɖe ku ma ma gblɔe na mía ƒoto. Ee, mía ƒoto dzi nɔlawo gba le yɔa mía mi tɔ te vi ɖe. Ne woɖo nya ŋuti vɔa, míatrɔ ʋu ka na mi miagba ɖo kame sia. Mi ɖe ku gã ɖe. Mi se nya ŋuti ɖoɖo ne mi wɔ vɔa, míagba trɔ ʋu ka na mi loo. Akpe ɛhɛn. Donc, il suffit, moi, ce que j'allais leur proposer, est-ce qu'il est adhérent à la chambre de métier? Je ne sais pas. Est-ce qu'ils ont organisé leur corps de métier de ces spécialistes voilà, du PVC? Ils n'ont qu'à se retrouver. S'ils sont en 6, 7, 8, 9, 10, ils se retrouvent, ils viennent au niveau de Jipato, ils proposent une journée où ils doivent se retrouver pour pouvoir s'entretenir. Et s'ils demandent maintenant des renforcements de capacité à la GIZ ou bien au niveau de FNAPP à travers la chambre de métier préfectorale ou cantonale ou régionale, des renforcements de capacité peuvent être donnés à ce corps-là pour qu'ils sachent du moins comment faire un devis plutôt, pour ne pas être bousculé par les amis ghanéens. C'est ça. Voilà. Donc ici, c'est important. Les gens sont là en individu, ils n'approchent pas les chambres de métier, ils sont seulement dans leur syndicat. Les syndicats, au fait, si je veux aller vraiment dans le sens des choses, en tout cas, ce n'est pas ça. Donc, ce sont les chambres de métier qui doivent être approchées par ces corps de métier. Ils s'associent, ils ont leur corps de métier qui adhère à la chambre de métier. Ils peuvent bénéficier des renforcements de capacité de la GIZ, du FNAPP ou d'autres partenaires. Mais en individu, ce n'est pas évident. Ce n'est pas évident. Yo, on avait dit o ne ma gblɔ tam nye o mía fofoa mu se nya ke mía fofo Jacob gblɔ nu ebe dzi la gblɔ kpoe nyi be devis ba kpa dzia mi doe dzesi be míava lɔ ŋdɔtɔwo mu te wɔna devis nyuie ɖe o wo mu te wɔna gaɖo mo wa le wo la aɖe nuwo fiɔ ɖeka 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 be nu ya ebe ge ya eya ebe ge ya wo mu te wɔnɛ tututu o ye wɔ ye ne ame bu va sɔ afi ɖe eva wɔ etɔa etɔ va kan ɖo me wu alo etɔ va nyɔ wua edzo va nyina be dɔa yina egbɔ vɔ ebe le gblɔ be ɖe le du ya me ɖe tse fie fie fifi dzia ne wo le yewo su ame 5, 7 yewo wɔna nene be dɔa ele veve ɖe be woabɔ woayi si gbe Zipato be centre nene kpɔ ne wogbe yi kpɔa woagblɔ be yewo nyi dɔ ya wɔtɔ woa ŋutɔ woaɖo game ne woanɔ do go wodo go yewo kpɔe be yewo hiã tutu ɖo ɖe ne woagba trɔ atu yewo ɖo yewoagba sẽ ŋu sɔwoe wa ne yewoanɔ nene be dɔa wola gogo yewo kpɔa be to GIZ dzi alo FNAPP enyi enua dɔwɔƒe ɖewo ko wokpena ɖo amewo ŋuti na tutu ɖo be nuwoa ma yewo la wɔ nene be dɔ ku vɔa nenyi be wo ŋutɔ ɖeka ti ŋgo kpo yewo le kpo le ayame leke kpoa ela do ŋko vi ɖe ŋkpɔna be ne mi dze wɔ défilé 27 avril fifi dze mi la kpɔ be wogblɔ be photographe wa kekem wozɔna mi kɔ nɔ photographe egɔme wo dzesi wa nɔnɔ wonya be yewo nyi edɔ ya leke wɔtɔ esɔ na wobe appareil yeye ɖewo to yewo ɖo la trɔ kpla nene be appareil yewo zazã ŋka ye be ne wogogo GIZ wogogo Zipato wogogo chambre des métiers fi ke woyia dozi kple tɔ wola dze agbagba kaka wola va wɔ tutu ɖo wa nɔ nu ke mi dzi la gblɔ ye wa. Yo enyo aƒetɔ Ruben eyɔ tso Bleve ebena ɖe kabitawo ye koe miɔna ŋwana le centre kple mécanique mi kpɔ be mi be kabita kple mécanicien woawo koe mi le wɔ formation ɖe na be yewo kpɔnɔ tɔwo tsã ɖe ya kpɔnɔ ye yi kpla kpɔnɔ dɔ ta ne mɔnukpɔkpɔ la te nɔ miate nɔ formation peuvent leur faire la formation si hein donc ayi wo hã anya yovo deme kpɔnɔ ɖewo kple nu ka na amewo dza ƒle nua magba nɔ yi lome alo afi ɖewo woate nɔ ƒle le tsevie doléance gblɔ et selon vous. Merci mon frère Ruben. Je voudrais l'encourager à approcher le corps de métier des boulangers. Il y a un corps de métier qui existe, qui se réunit au niveau de Jipato. Nous avons identifié certains de ces boulangers, nous les avons envoyés à Sokodé. Ils ont fait 10 jours de formation avec un boulanger qui a été formé en Allemagne, la boulangerie Bouba. Ils ont été formés en Allemagne, ils sont là, ils ont leur corps aujourd'hui. Quand la GIZ a un atelier au niveau de Jupato, les croissants, les berlingas, tout ça là, c'est fabriqué par les boulangers qui ont été formés ici. Donc c'est qu'il n'est pas informé. Ah, il n'est pas informé. Il peut vous appeler après, il prend mon numéro de téléphone, je vais le mettre en contact avec le corps de métier de boulanger et on va voir ce qu'il y a lieu de faire. Merci. Yo, on avait bon, a trop continuer tcha tcha tcha. Aƒetɔ Ruben, enu ye míagblɔ na wò kpoe nye be ɖe nene be dɔwo ko alo nu ko wòle dzi la kpla ame ɖewo le kpe wova kplɛ kakaka woɖu tu nɛ vɔ to GIZ be akpa dzi ye wodona go gaɖo me wodona go vlavo le Zipato. Eye aƒetɔ Jacob be ye la dze agba ye la sɔ yebe numero da ɖe ne woyɔ radioa alo biɔ animateur fo ye ma ta kpɔa wòla xɔ nene be numeroa ne ya akpe ɖo ŋuti wò ne ado go nene be amewo ne wòtsã nu ko wòle dzia enuwo ba te asu asiwò. Vɔa anya nyuie ɖe tsã be e ne wòwɔ kpɔnɔ alo nuɖe kpekpe ko wòle wɔa, mɔe gɔme be afi ko wòlea alo tsɛ vie dua me kpoe apo croissant ko tɔ mi ɖo la ɖui le o. Wòla te wɔe ase le afi bu tsã fã. Ɖoa ne wòkpɔ kpɔnɔtɔwo mi dze agbagba fifi kaka mi dzi teƒe nua, kpɔnɔ wɔa tsɛ vie kpɔnɔ nyona. Vɔa kpɔnɔ ko wonɔna funua, nye ŋka ɖe edzi be nyɔnuawo wɔna kpɔnɔ dana ɖe funu be mía gbe ko le tsɛ via ye kpoe la ɖui o. Ao, etsã le veve ɖe ŋutɔ. Míabe dɔ ke mi la wɔa, mu nyi tsɛ vie tɔwo ɖeɖe kpoe la ɖui o. Mi la te wɔe, ame buwo tsã la ɖui fã loo. Yo, mi da akpe. Aƒetɔ Ivan yɔ mi tso Agɔɛ ebe emission a leke mi ɖe ŋu ma do dzɔ na yi. Vɔa ebe yi do ŋusẽ mi, il nous encourage. Eh, aƒe nɔvi, eh, Tasi Madawo hã ebe yi do ŋusẽ mi. Eh, Da Gboli Magi yɔ mi tso bɔlumɔ dzi hã edo ŋusẽ mi ɖoa emission a edo dzidzɔ na yi. Vɔa nu ɖeka koe ɖe fu na, ɖena fu na yi nye be wobe wo no, no élevage, no li nyi lãwo, yewo nyina lã. Vɔa fifia yewo mekpɔna marché o. Débouché. De, hɛn, fi ke yewo va yi se lea, yewo mete ŋu kpɔnɛ o. Ta, eh, leke yewoawɔ akpa ma ɖo ne yewo te ŋu nyi lã, koklowo le yewo si, egbɔwo le yewo si, yewoate va yi se le teƒe ke wòadɔ yewo dzi mahã? Oui, je crois que mon frère Nyofam, dans son intervention, il a été clair. Le marché, il faut le chercher. La publicité, il faut la faire. Il faut se vendre cher. Il faut se faire connaître. Voilà. Donc ça sont des petits déplacements qu'il doit faire, qu'elle doit faire plutôt. Et peut-être adhérer même à un groupe, aller vers les hôtels, aller vers les restaurateurs et dire voilà, moi j'ai de la production, j'ai tel, tel, tel. Adhérer peut-être même aux fédérations d'éleveurs, ainsi de suite. Parce que des fois, les demandes sont adressées à ces fédérations. Vous voyez? Donc si elle reste dans son coin, ce n'est pas évident. Il ne faut pas faire un élevage de prestige. Moi, je suis ingénieur agronome, je le sais, je le dis. Il ne faut pas faire un élevage de prestige. Il ne faut pas élever pour élever. On élève à un âge donné, il faut vendre l'animal pour pouvoir rentrer dans ses fonds et relancer encore la production. Donc je l'encourage à continuer son élevage, mais il ne faut pas rester dans le silence. Il faut faire du bruit. Il faut chercher des débouchés. C'est en ce sens qu'elle pourra vendre ses produits. E Kɔsi Tsɔkpɔ tso Have ehã do ŋusẽ mi. E Junior tso Davie mɔ dzi. E eya bena ɖe e mi be yewo le kpe ɖe mécanicien akate ʋu ŋuti ɖe. Ade ʋu ya wɔ de ʋu ɖe mi ma te wɔ formation ma na yi tsa le Zipato me kpa mo ma. Voilà, c'est la même réponse que je vais lui donner, comme j'ai donné à mon frère Ruben. Oui, aujourd'hui, nous avons un corps de métier de mécanique à deux roues qui se réunit chaque semaine. Chaque semaine. Ils sont au niveau de Jipato. Ils se réunissent un jour par semaine. Je ne maîtrise pas le jour, mais nous avons même une formation qui est en vue pour eux dans les jours qui suivent, certainement la semaine prochaine. Donc, il aussi n'a qu'à vous appeler en aparté, vous lui donnez mon numéro. Il m'appelle d'ici demain, je pourrais lui contacter, je peux lui donner avec précision qui il va contacter. Sinon, le corps existe et nous pensons, parce que nous avons développé le corps au niveau de Sokodé, donc nous pensons faire un transfert de connaissances de ceux de Sokodé vers ceux de Tsévié et dans les autres villes. Donc, il n'a qu'à s'approcher pour bénéficier au moins de la formation qui sera faite dans les jours qui suivent. Peut-être. Ɛ wòkplɔe ɖe kpɔa ɖe míagblɔ be ame ko kekeŋ yɔ wetrɔ ya yewo le biɔ nugɔmesese ɖewo yewo be dɔ ɖewo yewo wɔna yewo le hiã tutu ɖewo ko tɔ wa ɖe aƒetɔ Jacob le gblɔ be ye la sɔ ebe nɔmba da ɖe. Nene be amewo wote xɔ yebe nɔmba woayɔ ye ne woagblɔ be yewo be dɔa edɔ ya leke yewo le wɔe yewo hiã tutuɖo alo yewo dzi nu ya leke kpoa ɖe yewo la kpe ɖe woa ŋuti. Ɖoa tutuɖoɖo ŋutɔ tsã le yewo le wɔ fifi vɔ. Ame yi le gblɔ dɔe be dɔ fifi dzia wobe tutuɖo ɖe le gbɔna zã ɖe ya ŋutɔ kpo. Donc nene be amewo ne yɔ yewo kaba vɔa nu yi ma gba sɔ kpee na woa ɖe vlavo ne woa ŋutɔ na nye ɖo ɖi ɖi sa Eʒipato la. Woabiɔ be ɖe nuke ŋutɔ miwɔna le Eʒipatoa ma? Nuke miwɔna le chambre de métier ma? Nuke miwɔna le chambre de l'agriculture ma? Ɖoa nuɖe le do ŋpo na mi ɖe. Míawo ŋutɔ tsã, míawo míaƒe dɔwɔƒea le mɔtoe lo. Amewo va yina. Amewoe nye aƒelika na mía. Womebiɔ mí kpɔ se be nuke míwɔna o. Nyemable o. Vɔa amewo sona du buwo me, prefecture buwo me vana mía gbɔ. Yo, aƒetɔ milliardaire tso Dalave, ebe émission eyi dzi gbɔ na ye nyuiɖe tous il nous a encouragé. Et Kɔmlavi tso Fɔ̃gbe ye hã edo ŋusẽ mi. Foli hã tso Dɔgbe li eya tɔ dzi vɔa eka va do ŋƒo na mi viɖe. Fua Dɔsi Roger tso Gapé Atsanve ye hã edo ŋusẽ be émission nyo ŋutɔ. Vɔa nuke be gblɔ ye be anyo be émission ewɔe be émission mi wɔa nu yiwo mi gblɔ na yewoa ewɔe be na yewo dzilawoa yewoa te nya leke yewoa orienter yewo viwo le woƒe edɔ dzi ƒe akpa dzi ye ya gblɔ na mi. Dana tso gaƒe kpe dzi ye hã be dzi dzɔ yi ŋutɔ ye be do ŋusẽ mi. Son tso Sikɔt eya be nane nyi be ame ɖe xɔ BEPC bac ɖe leke ba te wɔ dɔkpakpla le mia gbɔ ɖo ma. Miatɔ ɖe ANPO gbɔ. Nya me se eme nya leke me se gɔme ɖoa, mía me dɔwɔƒea menye edɔkpakpla me Nuteƒe o. nuteƒe yo. Dɔdziƒe. Edɔdziƒe kple emɔdziƒe ta nenye be exɔ BEPC alo BAC wòdi be yeakpla dɔa, kema ne gogo mía, míedza kpe ɖe eŋuti ne wòawɔ tiatia na edɔ yi ke wòakpla ye etsɔ kple madidi oa, la nyi dɔɖui nɛ wòawɔ wòawɔ didi ɖe. Ta me eta mígblɔe do ŋkɔ bena míame dɔwɔƒea ekpena ɖe ame ŋuti na tiatiawɔwɔ ye tiatia gbogbo tiatia ame ame gbãtɔ yiwo ke kpena ɖe míame viwo ŋuti na tiatia enye na dzilawo. Vɔa ehiã bena nenye be dzilawo wɔ woatɔ vɔa wone ɖo ɖeviawo ɖo ɖa professionnelwo gbɔ ame yiwo ke nya dɔa ŋuti be ne woate kpe ɖe ɖeviawo ŋuti ne tiatia ya ne wòade blibo. Nya yi ke le asinye magblɔ na. Masɔ nya nya ame eve ɖe me masɔ kpe orientation ye le veve ɖe ŋutɔ. Ne wobe yeayi campus ŋutɔ tsɛ nyia. Munyi be nɔviwò ɖe be yeayi le wɔ socio ame ya be le wɔ nu ya ye wotsɔ la tsɛ ao. Ye wɔ ye wobɔ na mí ne wogbe xɔ bac ya kpo ne wola tɔ université do le wobɔ na mí le ŋkeke ɖe kpoa ɖe wotona na mí be enu ya enu ya ne wosɔ mɔ ya fi wola to eya ne wosɔ mɔ eye ke ANP wowɔna le dɔ be akpa dzi. Eye wa ame ye kpɔ be ye mu yi sukula souvent vɔa ye dzi be yeakpla dɔ tsã ela te va NPO ko la fi mɔnukpɔkpɔ. Ne va NPO ne míawo dzi be va dze tsã fi ke míawo mi la to mía ne míawo ŋutɔ mi ma te ɖe eme nɛ mi la kplɔe sɔ na NPO. Ne egba yi Fo Jacob gbɔ le GZ be programme ke le kpɔ edɔ be akpa dzi tsã wola gba kpe ɖo woa ŋuti le nene be nua me. Mi gblɔ nya ɖe zã ɖe ya eku ɖo ame ɖewo ko mi kpɔna sigbe be woa ya wo ma te wɔ dɔ ɖe kpekpe nene. Wɔmetɔwo. Wɔmetɔwo ye mi yɔ wo. Nya ke ŋva tse vie fiya ame ɖe le ke ye ebe nu dona dzidzɔe nam ŋutɔ. Ye ŋgblɔna be ne wɔmetɔ ɖewo la se nu me sigbe eya nenea kafla ne wodo go woa ŋutɔ tsɔ la ame la míawo mi la vɔ̃ woe. Ye le nyi mekɔ Monsieur Baba ame sia ame dze si. Monsieur Baba tutu ɖo nya mu yi ne mu yi Monsieur Baba gbɔ ko be ɖe live ɖo to le ɖe ŋɖo me na ma nu ko ŋkpla na so gbɔa nye ma blo. Egɔme be nye ŋkpɔ nɛ be ele kekevi me o. Ese ŋu. Ne eya te wɔe kaka ɖo funua egɔme be ame kpɔtɔewo tsã la te wɔ. Ame ɖe kpekpe ŋgba sɔ wɔ ame nɔ wɔ ame ɖe sɔ ɖo wu la ɖo axome o. Alo c'est à dire que ne laissons pas nos personnes en situation de handicap dans nos maisons pour dire il ne peut pas apprendre métier, tel ne peut pas. Non, non, ce n'est pas vrai. Woatsɔ la te wɔ ŋɖe tete. Mbe wola te xɔ ame sia fɔm loa le péage la ne egloa ɖe etsa la nɔ anyi pointage kpo etsa la nɔ ela te wɔ dɔ le bateau me ne bateau le va ya la nɔ pointage wola wɔ dɔ le afi ɖe kpekpe wola nyi secretaire wola nyi nuɖe kpekpe mi le do nene be dzilawo ŋusẽ ye mi le do nene be amewo tsã ŋusẽ ne nene be wole nene be kuxiwo mea wo ŋgba kpɔe be nu be nyi bla yo ao wo ne tu ka wa ɖokoe ne wo gogo ANPE ko tɔ kpɔa ŋka ɖe dzi be afi ko la to ba nyɔ na wa woatsɔ la kpɔ vi ɖeɖe. Je vais dans le même sens pour encourager vraiment les parents et les personnes handicapées. Moi, je suis originaire de la région des Savanes. Il y a une ONG dans le temps, CEFRA, qui existe encore, qui n'avait que pour groupe cible les personnes handicapées. On a vu des élevages, volailles, ruminants, avec des effectifs impossibles, détenus par des personnes handicapées. On a vu des jardins maraîchers, de la transformation agroalimentaire, du beurre de karité, du coulis-coulis, de tout ça là, produit par des personnes handicapées qui vivent. Donc, une personne handicapée, qu'elle soit physique, c'est quand elle veut se déplacer qu'on se rendra compte qu'elle a un problème de déplacement. Sinon, la tête, elle est là, les bras sont là, le congolo est là, elle peut faire. Une personne qui ne voit pas, c'est quand il faut marcher, elle ne sait plus par où s'orienter. Mais la tête est là, les pieds sont là. Donc, une personne handicapée peut facilement être un meunier, tout ça là. Ce sont des activités qui donnent à manger. Donc, il ne faut pas que la personne handicapée se ridiculise. Moi, j'ai eu un mal de pied. Durant un mois, j'ai senti ce que c'est. J'ai senti ce que c'est. Donc, pardon. Toute personne qui marche, c'est une personne handicapée potentielle. Donc, nous-mêmes qui sommes apparemment, croyant que nous sommes bien portants, nous devons avoir du respect pour les personnes handicapées parce qu'on ne sait jamais comment nous allons terminer. Donc, travaillons à construire les rampes, travaillons à construire les postes d'atelier pour les personnes handicapées. En faisant du bien à une personne handicapée, sachant que nous nous faisons nous-mêmes du bien parce que moi, je me rappelle quand on construisait les trucs à Jipato, on avait prévu des rampes. Mais quand j'ai eu mon mal du pied, j'ai compris que c'était important. Les rampes m'ont servi à monter facilement. Voilà. Donc, il faut qu'on y pense. Nous qui sommes bien portants, nous devons mettre la personne handicapée au centre de nos actions. Merci. Yo, ɔna be mi na afi ɖe ne míaƒe ɣeyiɣia míado taflatse na míaƒe todzinɔlawo wodzi be be míagatrɔ ʋu ka na yevoa woaxɔe na mí nenema vɔa nu yi ma bia be Zipato fi ke wòle ado sɔli na woe emegbea ANP tsã nado sɔli be neƒea na mí. Voilà. Zipato. Pour aller à Jipato, si vous venez de Davier, vous arrivez au niveau de rond-point. Ne dépassez pas le rond-point. Tournez en même temps à droite. Vous évoluez, vous verrez un cimetière. Et vous longez le cimetière vers votre droite. Oui, vers votre droite. Et vous tournez à gauche, vous verrez, c'est la clôture de Jipato. C'est le centre artisanal. On l'appelle toujours centre artisanal. C'est resté là. Je ne maîtrise pas les noms des quartiers de Tsévié, mais je me dis quand même que c'est sur la, voilà, c'est sur Dalavé Mondji. Voilà, c'est ça. Dalavé Mondji, C'est sur Dalavé Mondji. Après le Jipato, justement. Voilà. C'est ça. Yo, aƒetɔ kple aƒenɔ, míaƒo Jacob Duti eyae kpɔna ɖeviwo ƒe dɔkpakpla ƒe nyawo kple formation vovovowo wɔwɔa ƒe nyawo gbɔ eye wole GIZ ƒe akpa dzi ma Profopège Dzamawo ƒe dɔwɔƒe yi woɖo fia ɖe kpate ne yina kpate fia fi ma wole ye ŋutɔ ƒe bureau afi ma be le vɔ wɔna dɔ kple Jipa le Jipato, chambre de métier, chambre de métier. ANPE. ANPE. Voilà. Ye wɔe be míxɔe be wòaɖe ŋgbe na dukɔmeviwo ke ne wole dzi wo ŋutɔ ɖe fi ka woakpɔ le alo ne wogbado ƒo ne le dɔ me ye wa dɔ me ya mate xɔ ame le dɔ me o. En tout cas. Pas encore. Oh, no gbe le dzi be le dɔ be akpa dzi ya quoi. C'est ça. Si c'est on peut m'avoir, me recevoir, je peux les recevoir au bureau aussi. Au bureau, il n'y a pas de problème. Ke ne mi le dzi be yewoakpɔe ya miava ye me bureau le Dzamawo ƒe dɔwɔƒe mi gbe bia be yewole dzi aƒetɔ Jacob Duti kpɔa miake ɖe eŋuti na aɖaŋuɖoɖo lia ela ɖo ena mi ku ɖe edɔ kpakpla alo formation ƒe nyawo ŋuti. Matrɔ ɖe ANPE ŋuti. ANPE akpa ka miawo miele le Tsévia? Fi ka woate ke ɖe mia ŋuti le o? Tsevia míagbɔ be míɔ mí le ne ame yiwo ke dzesi Fatima me suku la alo Melissa gbã ma be mí le Melissa me megbe dome. Ne eto megbe doa me yi le yi le ke ɖe Fatima me suku la gbɔ kpoa mí kpa ŋkɔ lycée alo ame yiwo dzesi Forestiwo me teƒea mí mí ta ɖo Forestiwo ŋuti. Wome teƒe xoxo aɖewo be wodzo le fi ke wole fifia. Donc teƒe ame eve, teƒe ame eve alo teƒe ame nu ame etɔ̃ yiwo ke gla mía woawoe ma. Ne ame ɖe medze si nua me ɖeke oa, ke ma ne nye ne ele tse vie alo ne tso Lome gbɔna mabe Total gbãtɔ yi ke nakpɔa, nakpɔ Hotel Melissa le fi ma. Míame plaka le mɔa tome yi ke le fiafia bena emɔa ɖo eme. Ne eɖo me yi vi ɖe ne biɔ kɔa, wa afiɔ. Yo, aƒetɔ Dozi, nyɔ fam, miawo le Dozi ƒe akpa dzi, miawo na dɔ kple NPE. Fi ke ame la te ke ɖe ŋuti o. O, miawo mi le mɔdodoa dzi zi ɖeka Davie mɔ dzi. O la kpɔ mi, ne o so, magblɔ be ne o so rond point ye o le yia, o la akpɔ mi keŋ gbɔ, o la kpɔ Total tutugbã ke mi gblɔ zã ɖe ya ke le nyi Melissa be Total a, o la kpɔ mi. Vɔa exɔ ke me mi lea, exɔa me ye ame ɖe nɔ sã alo ame ye tu xɔa ɖo dɔwɔƒe ɖo funu woyɔnɛ be Petit Japon. Wo sana mɔ ɖo le funu sɔ gblɔ be Master Moto. Vɔa funua kpo miɔ mi le le mɔdodoa dzi. Vɔa enua, sɔ nya vitukui ɖe kpe. Tonton Jacob gblɔ nya ɖe fifi dze ye le gblɔ publicité be nya. Nyɔnu ko le gblɔ be ame ɖewo be ŋu dzesi. Wa ne woa dzesi wa ɖe publicité kpo wɔna. Ne mi kpɔ be Togocel ko tɔ to wonya be mi le dua me pɛ vɔ wo gbɔ wɔna publicité a, egɔme be ne wotsɔ wo gbe wɔna ŋɖe le afi ɖe kpɔ ɖo la na woa dzesi o. Le kpɔɖeŋu mea ɖe, ela nyɔ be na yi mɔlu ŋutɔ tsɔ sana le kɔ ɖe mea, ava Radio Horizon na gblɔ bena ɖe ye sana yi mɔlu 500 mille francs ne ye le wotsã asi wo tsɔ va ɖe wola gblẽ zi ɖeka ɖe be wo ame ɖe sana yi mɔlu nyuie ɖe ŋutɔ le fiye leke gbeke gbe ye mi le wɔ tutu ɖo ɖe alo ŋɖe mi xɔ amedzro ye mi hiã yi mɔlua mi la va ƒle le gbɔwɔ loo ne lã wɔ nyina nu ko wɔna kpa publicité le veve ɖe ye ke la na radioa tsã ela nɔ yi ŋkɔ akpe. Yo akpe eya etsitre mía ŋuti vɔa. Míate wɔ nyaƒota message na mí 30 secondes, 30 secondes, 30 secondes. Mí da akpe. Akpedada nya ne yi na Radio Horizon yi ke na mí mɔnukpɔkpɔ ya be míate ŋu aƒo nu tso ɖekadze ɖetugbuiwo kudo dɔdzilawo me nya ŋuti. Mele yɔyɔ wɔ na dɔdzilawo kple ame yiwo ke biɔna kpekpeɖeŋu na tiatia be sukula mígale enu wu ge ye ame yiwo ke dzi be yewoayi enukpakpla dzia yi vɔa womenya leke yewo la wɔe ɖo oa, wone ge ɖe mía dzi alo ame yiwo ke woxɔ bac alo womexɔ bac o, BEPC niveau ɖe sia ɖe ke ame sia ame ɖo. Ye wòkpɔ be fiya ke yeɖoa, esu nɛ, medzi be yeagayi enukpakpla dzi o. Ye ehiã kpekpeɖeŋua, míame dɔwɔƒea, ele ʋuʋu da ɖi ne wova, míla kpe ɖe woa ŋuti. Tutuɖo ɖe tsã le mí kpɔtɔ míwɔna vɔ mímete ŋu gblɔe le wɔna me oa, enye be míkpena ɖe ame yiwo dzi be yewoatɔ naɖe dzi. Míwɔna tutuɖo nɔ entreprenariat. Ame yiwo di be yewoazu yewo ŋutɔ yewo me aƒetɔ kple aƒenɔwoa, míewɔna tutuɖo le neneme domaine tsã me. Ta míele to kɔm dzi na ame sia ame yi ke kpɔ be kpɔ eɖokui le wɔna yawo me, edɔdzila ye o, emɔbiala ye o, tutuɖo xɔxɔ ye o, míele yɔyɔ wɔ na wo kekeŋ be míame ʋɔtrua. Wogale ʋuʋu da ɖe le fin d'année ya loo. Yo. Akpe. Míame dzo asi vɔ. Ok. Merci. Moi, je tiens à vous remercier, remercier tous ceux qui nous ont encouragés et qui nous ont suivis. J'invite les artisans, les artisanes, je les invite sincèrement à adhérer aux chambres de métier. C'est un canal par lequel ils vont s'affirmer. à travers l'organisation de leur corps de métier, un canal par lequel ils pourront obtenir des renforcements de capacité. Merci. Yo, míeda akpe. Meka dzi be ne yi yewo va, matrɔ xɔ chambre de métier ne woatrɔ ɖe nu me na dukɔmeviwo yi ke awɔe be amewo ate gba ɖo woƒe exa me. Akpe. Egbea míexɔ míaƒe wɔna míeyi míetsɔe yi enuwuwu eye mía míagba ɖo ŋkui ɖe míaƒe tanya me míenɔ anyi be míaɖe ANPE ƒe ɖeɖefia eye e, dɔ yi taɖodzinu le wo si e, nu kae wowɔna e, eye woɖe na mí ke míaƒe ame kpekpe yiwo míexɔa míexɔ aƒetɔ Jacob e, Dɔnɛbe Edutsi eye nyi e, conseiller technique e, formation professionnelle et emploi e, des jeunes Profopège le GIZ Tsevie ma eye míexɔ aƒetɔ Cyril Tse Tseu ye hã nye conseiller emploi ANPE Tsevie eye míexɔ aƒetɔ Nyɔfam Mani Kapoe Moise eya nye chef d'agence régionale Dozi Maritime. Míexɔ aƒenɔ e, Gametsi Ɣletivi e, ye nye responsable ANPE Tsevie e, enye psychologue de travail eye gba nye conseiller na emploi et orientation le míaƒe ƒuta ŋutɔa me ye ma. Ke nɔvi yawo míexɔ egbea le míaƒe mɔɖadɔwɔƒea, nɔvi Mala Mustafa eye ezi asi ɖe nu mía dzi eye miese mía ŋkɔ le kaka agbe dra fɔ eye le mikroa miaƒe dɔtsɔla miaƒe subɔla mia nɔvi miyɔ ŋko be Tɔntɔn Emmanuel Tewia. Nenye be Yesu Kristo meva oa, nyitsɔa, míaganɔ ta nya bu me. Midɔ agbe nyuie. Bye. Bye.